Mɛ mɔ gbɔn wɛ̌kɛ́lá mɛ sín gɔnu Edɛ́nu kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ dó do nú mi. Mi kúdó tɛnígbe ɖagbe ɖagbe élɔ́ bó kúdó jǐ. Nǔ wɛ a? É ja sɔ nɛ́ é ɔ́, é zɔ́n bɔ mɛ gěgé kpo ɖo aluwɛ mɛ din. Bɔ jí ɔ́, lě e gbɛ mɛ ka cí ɔ́, ɖěvo lɛ́ɛ ná ja wɛ a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwí kpo fínɛ́. Mǐ dó gbe nú mi, bó ɖɔ lé mi ní kúdó égbé sín azǎn élɔ́, é ka ná nyɔ́ nú mǐ bǐ. Mi ná tunwun ɖɔ ɖo toxó sín ali nu ɖo Nǔwagblagadá jí ɔ́, nǔ tají ɖé wɛ nyí bɔ mǐ nɔ kɛ nu d'é wú nú mi. Égbé lɔ din ɔ́, togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn yi Cénu to ɔ́ mɛ bɔ yě tɛ alɔ wěma mɛ nú yěɖée, nǔ donu vovo 13 sín alɔ wɛ yě tɛ alɔ wěma mɛ nú yěɖée ɖo Cénu to ɔ́ mɛ dɔn. Mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ wú nú mi. Toxóɖɔ sín ali nu ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta Mouel Bénin, éyɛ́ din ɔ́ bló congrès ordinaire tɔn nukɔntɔn ɔ́ ɖo xwe éyɛ́ mɛ, tlala azǎn 2gɔ́, 3gɔ́ sun mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn, mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ wú. Ɖo akpá ɖěvo e xwé ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ ɖo totaligbé Malanville lɔ ɔ́, kponɔzɔ́watɔ́ ɖokpó tíin bɔ yě mɔ bɔ é ko nyí matíntɔ́ ɖo xɔ tɔn mɛ. Mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ ɖésú wú. Ɖo nǔnywɛ́ ɖěvo sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé è ka hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ nǔ ɖó akɔn nú asi mɛtɔn abǐ vǐ mɛtɔn nyɔ̌nu a? Énɛ́ ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é wú bɔ avakú gbeɖé ná kpo ǎ, kpó mǐ kpó ná nɔ énɛ́ ɔ́ kɔn. Mi ka ko tunwun ɖɔ é kún nyí nyɛ ɖokpónɔ wɛ nɔ nǔ wa kɔn ó. Nya mitɔn, fí e mǐ ɖe din ɔ́, fí e mǐ ɖe din ɔ́, linkpɔ́n mɛ e ɖe tawun. Mɛ bǐ wɛ tunwun énɛ́, linkpɔ́n mɛ e ɖe. Ɖó nǔ e ɖo jijɛ wɛ é ɔ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́, nyɛ kɛ́ɖɛ́ tunwun nǔ e ɖo jijɛ wɛ fínɛ́ é, amɔ̌ midɛɛ lɛ́ɛ mi sixú mɔ nukúnnú jɛ wú ǎ. Kúɖe nǔgbó. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Ayi, Mawu wa nǔ, lanmɛ tɛ ya we. Alo lɔ ɖo ni kpɔ́n mɛ yi mɔ enɛ lo ɖo han yi ma mɔ lo ɖo yi lɔ nɛ. Nu ma ɖo te kpɔn lo ɖo han ɖɔ blɔ lɔ ná nɔ kété jí ma lo ɖɔ yi ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ. Lo ma nu aluwɛ mɛ kpɔ́n gbele wa, Mawu mɔ da lo ɔ́. É ma yi ɖo do da aluwɛ mɛ nu wa. Hǔn Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ mɔ ní sɛ lo do wɛ gbɛ mɛ ɔ́. É yi lo do da ayájɛ mɛ nu. Un bɛ yi ɖɔ mu ɖɔ ayájijɛ mɛ lo ɖó ná ɖe joie mɛ. É nyí lo ɖó ná ɖe tɛgbɛ, en bonne et due forme sɛn ɖi mɔ é jɛ yɛ ɖó. É nyí ɖɔ mu ɖɔ zǒdɛ wa, bɔ mɛ lɔ tɔn lɛ́ɛ ɖó ɛsin mɛ. Kété jí vi ɔ́ tí se kpan ɔ́. É ma ná wo ɖo aluwɛ mɛ wa. Aɖe, ozo nɛ, onu ɖe ń wa wenu wenu. Aɖe, bɔ ozo mɔ e yi ná xɔ gbɔntɔ nɛ, o do mi lɛ tɔn. É o ma mi lɛ. Alo mɔ lɔ ka yi. Ɛɖɛ lɛ kpɔ mɔ ge xo mi lɛ mɛ yi ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ. Ozo lɔ ní ma wa mbɛ yi léwe léwe afɔ wa o gɔ́ tɔn hwemɔnu mɔ ní wa gbɔ gbɛnɔ. Ní nɔ ní kpo. O jǐ ɔ́ ɖě ka jija gbɔn din ɔ́. Voilà, é gbló mi ɖó wɛ ɖɛ wò ná nɛ. É ma ná nyí ɖɔ, é ma ná nyí gbɔn. É yi nɛ, é yi ɖɔ ní mi lɛ ɖɔ Mawu ma ɖi ké. Ní ma yi nɔ, é nyí tlɔ́n gé jǐ ɔ́. Kpé xo ɖe ma wa. É ka mɔ hweví kpɛgbɛ mǐ nɔ mɔ ɖó ɖo. Hwe lɛ bǐ hɔn, mi lɛ bǐ ní hán. Bó nɔ hɔn yi fi tɛ́? Ahan. Otɔ gɔ hwe gɔ ma, hwe lɛ gba byɔ́ nu gbɔn gbɔn gbalɛ gbalɛ mɛ, mi lɛ bǐ ya hwe lɛ gba kpé ma mɔ hweví nɛ. Ní ma mɔ hweví ɖó ní en tant que tel wa. Yi mɔ hwe ná fɛ kɔ ale é ɖíe. É ka ɖó ní gǎn tó ɔ́, mi lɛ ma nɔ dó kɔ ahwe jí, mɔ kplɛ mi ló kɔ ají do. Tó gǎn ɖó ná ya wú do kɛnu kpado é lɛ gǒ ná mi lɛ nu wa jɛ kɔ do hwe o lɛ jí. Nǔɖuɖu nabí mi ná hweví ɔ́ ɖo tɔ mɛ ná yi? Nɖe nǔɖuɖu wɛ. A ná nǔɖuɖu wɛ. Nǔɖuɖu wɛ mɛ mi lɛ gǎn wuli. A ná nǔɖuɖu wɛ. Ɖe mɔ tɔ gɔ dé yɔ. Ɛmɛ la jí akɔ ná byɔ́ tɔ gɔ. Ń ya ɖe hwe tɔn. Tɔ gɔ mɔ byɔ́ ná byɔ́ hwe kpɔ́n ɖɔ mi lɛ dé ɔ. Mɛ e ɖó kwɛ́ ná, mɛ e ɖó kwɛ́ bó ná dó, mɛ e ɖó acɛ bó ná dó akwɛ́ hweví jí é wɛ mɛ nyi hweví. Amɔ̌ midɛɛ lɛ́ɛ mi si dó kwɛ́ ɖe hweví jí ǎ. Ɖó é ɖo fínɛ́ nǔɖuɖu mi nɛ́ a? Tɛ́ mi wa ɖe? Ɖɔ jɛ́n mi ɖo xɔ mɔ sɔ́ wlí ná. Axó ɖɔ. Bɔ nya kɔ mɔ eji wlí lɔ. Yakɔ yakɔ. Adin ɔ́ yaya yɛ ná nu bɔ hwan wlí ɖ'ayǐ a? Yaya ná nu bɔ hwan. Midɛɛ lɛ́ɛ, midɛɛ mi mi. Ɔlɔkpa ɖé ma ka dó wá mi e tɔ pe lɛ. Mi ba ná xo ka wá ba lɛ kɛlɛ ɖɔ yɛ sí. A ɖó Mono sí odin. A ɖó Wěmɛ sí odin. A ɖó Osɛgbo wɛ. Yɔrɔ yi bi wa, yɔrɔ yi bi, yɔrɔ yi bi wa. Yɔrɔ yi bi wa dó jǐ ce ɖo fi. Awuni kwa yi, owula lɛ a ɖó wɛ tɔn di. Yɔrɔ yi bi wa. Awuni kwa yi. A bɛ lɔ bɛ lɔ tó sí odin lɛ sí. Lɛ lo wa lɛ. Aɖe, lé wenu wa te. Lé wenu wa te. Amɔ̌ hweví mú ɔ́, un ɖó ná mɔ asi towe. Lɔ wa yi ko ma ja. Na hɛn wá fí bó ná xlɛ́. Amɛ ayɛ mɛ ná yɛ hwe wa nɛ. A ɖó ná yɛ hweví mú. Lɔ ayɛ hwe wa nɛ. Ní a fɔn lo fɔn lɔ yɛ wa nɛ. Ayi. Ase ka fúlɛ. Atɛ nɔ akɛta tó fi awle. Lɔ wa yi ko ma ja. Oh, ɛmɛkpɔ́ntɔ́ mi ma kpɔ́n xo ɖé mɔ ɖó ɛlɛgɛ́nɔ ló ɖo ami kpɔ́n ɖɔ mɔ ɖɔ joie mɛ mi lɛ tɔn mi lɛ nɔ ganjí sɛ́n mɔ é jɛgɛ ɖo mi kúdó tɛnígbe ɖagbɔ ɖagbɔ. Égbé sɛ́n mɔ nyi gbɔn. Wa mi wa. Un hɛn zan. É jló ma mɔ tɛgbɛ tɔn. Ɛsɛ glɔ mi ɔgɔ nɔ bɛ yi ɛsɛ oluka lókun ná mi. É nyí égbé kan zan ma dɔ gbé. Lo ɖó tɛtɛlɛ tɛ vɔ adigbodɔ mɛ yi. Ná dó yi gbé tɔn ní en bonne et due forme. É ná cɛ nú we Ajímɔ Kúɖe nǔkpo bɔ ná ɖɔ nú Mraxó Boris. Ɖɔ lé ní kplá mǐ bó mǐ ní toxo jí. Ajímɔ kú ɖe nǔ kpo tɔ jí élɔ́ sú kpaakpaa cɔɔncɔɔn. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Nyɛ to. É nya ɖo ní ɖo alɔ lɔ xomɛ nɔ hun lo, é lɔ fún kpaakpaa cɔɔncɔɔn nɛ. Ɖe kpɛ fún ní ma klo gbele kpɔ́n lɔ wa. È do di amasin dɔn gbɔn ká mɛ gomɛ nya mɔ glo. Mɛ ɖe ma mɔ microbe amasin dɔn. Amasin kwín yɛn nɔ nu bɔ lanmɛ nɔ ya mɛ jɛ micro. Ní mɛ mɔ nɛ xomɛ nɔ hun gbɛtɔ. Alo kpo gan mɔ ya, ó lɔ mɔ lɔ tɔn lɔ tó. Gbɛví amasin dɔn gbɛtɔ gibɔn. Ó, Ajímɔ yi. Togán Patrice Athanase Guillaume Talon, é yi tín to ɔ́ mɛ bɔ é dó gbe ɔ́. Tí jǎn jǐn jǎn jǎn jǎn. É yi dɔ̌n wé ce gbe ɔ́ gbɛ ɖe. É yi dɔ̌n. 谢谢王翔王星。 王翔翔王星你是 Talon 星星。 Amasin kɛnɛ. Mi lɛ ń kplɔn do. Amɔ mi lɛ ń kplɔn do. Na wa do na o Xi Jinping jɛ mi. Wo mla ɖɔ lé la gbɛsɛ. Xi Jinping. Xi Jinping ye ɖɔ. Xi wɛ a? Xi Jinping. O, ege mɔ a ɖɔ. Gbe mi ná do ná togán Benɛ́ to lɔ tɔn. Ɖɔ ná ní kú dɔ zɔn tɔn. Ɖó nyí ɖɔ mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ ɖo kan o. A ma ɖo gbikpa ní wa ɔ́. É ná cí kɔ mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ ɔ̌zɔn mɔ wɛ lé gǎn có ɔ́. Mi ɖó bi lɛ́ɛ kpó dɔn ɖo anagbán mɛ. Amɔ, un bɛ yi ɖɔ mɔ ɖɔ é ɖɔ ɔ̌zɔn wa gǎn có ɔ́ mi ma ɖó. Mi ɖo kpikpɛ wɛ a? Gigi ní wa. Abǐ ɖo tuntun ní wɛ a? Voilà. É ka yi ní nɛ̌ ɔ́. É nɔ é cí kɔ mɔ ɖɔ ɔlɔ tún nɛ́ mɛ. Sín nǔwiwa. Amɔ, ɖó nyí mɔ lɔ lé kɔklɔkɔ. Lɔ wa nǔɖé nɛ́. É ma nyí ɖɔ mɔ ɖɔ kɔ abɛ ná wa. Bɔ é ka jɛ xɛ ɖó ná, nú mɔ ɖo wa nɛ́ ba gé wa ɖɔ ɖɛkpɛ. É ná cɛ nɛ́ merci. Lo nɔ mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ mɛ ní gbɛ ɔ́. É gi ɔ̌zɔn mú wa lo lé yí zɔn wútu e dodo. Kú jɛ tɔn ná. Wegenu ɔ́, é nɔ bɛ yí kanmɛ syɛ́nsyɛ́n kpɛlé, xomɛ hun ayǎjijɛ kpɛlé. Ɖó gbɛzán mɛ nɛ́ gbɛtɔ́. Togán Benɛ́ to mǐtɔn tɔn nya yɛvó sín to lɔ mɛ ɔ́. Ɛzɛn nɛ́. É ná ná ɖo ganjí nɔ gbé ɖó ná gɔ̌ lí ɖíe. Hǔn mí ná ɖo yi kpɔ́n jɛ mí ɖɔ mlɔ gbé gǎ ná agɔ̌ jɛ mí ya. É glɛ́ mí kpátá wú ná kpɔ́n ní. Amɔ̌ ɔfɔ mɔ nya ɖe. Ɖó fún lékpo lékpo ká dó dɔ lɔ. Ɔ̌zɔn lékpo lékpo wíɔ tɔn mɛ. Akpá wɛ mɔ jɛ ná wɔ zɔn gbɔn. Akpá wɛ mɔ jɛ ná ba yi ɖe gbɔn. Ye fi ye ye gbódó togán ɔ́ fún nɔ bú ɔ́. Ye dó lɛ́ gé mɛ. Ye dó lɛ́ gé mɛ. Ye yi gbě ná ba yi gé, mi ba yi gé ná mi. Ye dó lɛ́ mɛ. Ye yi gbě ná ba yi gé mɛ akpá wɛ. Ye dó lɛ́ mɛ. Ye wlan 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 wlan. Un zé jló ná yi gé ɖe. Un kpe ye ɖo yi ba yi gé káká un kpe donu vovo wíɔ tɔn. Ye ɖe lɛ ɖɔ mɔ ɖɔ Benɛ́ to mǐtɔn ma ɖó ná lɛ zɔn cí wa. Amɔ̌ é ná jɛ babá mɛ ná kpɛɖé. Ɖó Cínu sín to ɔ́, é ma nyi oto kpɛví wa. Ɖo ɛgbɛ lɔ mɛ wa. Hǔn oto ɖé nɛ́ bɔ ɛgbɛ lɔ go gí. Sɛ́nu mɔ e jɛ ɛ ɖo, un dó bɛ́ Cínu nɛ́. Ɖó nukɔn nyinya, ɖó nú sukpɔ́ sín akpá we. Eye o kó adɔn byɔ́ to mɛ nɛ́ sín nǔwiwa nɛ́ ya. Ye nyí client ɖé nɛ́ ya mɔ ɖó gǎn ya yi. Ye nyí client ɖé dó kó byɔ́ to mɛ nɛ́ ya. Ye ní wɔ zɔn gbɔn nú gɛlɛ ɖi to mɛ nɛ́ ya. Nú nyɔ́ zězí mɔ ɖó ye ná ná mì eyi nɛ́. O kó alɔ gɔ̌ ɔ́ ɖó ye sí jɛ nyɛ do. Hǔn mí vɛ togán ɖɔ mɔ ɖɔ égé mɔ e ɖɔ dó kpɔ́ ɔ́, é bɛ nyí ɖe jɛ gbe gbe. Lo ɔ́ lɛ́ kpo mɔ mí ná wa ɖɔ d'é jí ɔ́, é nyí bɛ nyí ɖɔ mɔ ɖɔ gbé ɔnu donu vovo wíɔ tó ŋlɛ ɔ́, é nyí wa bɛ bǐ kpákpátá ɔ́. Oo, ahɔ́ bɛ nyí bɔ mí do ɖu bǐ gbé abǐ ahɔ́ bɛ mí do ɖuɖu ya. Ayi, ayi. Ah, nɔ te. Xó nyí a lɛ́ kan nɛ́ byɔ́ ɖo, a lɛ́ kan nɛ́ byɔ́. A tunwun ɖ'ayǐ a? Amɛ lɛ́ ná bɛ́ kwɛ́ yětɔn kpowun bɔ a wa azɔ̌ ɖó to towe mɛ. Ganya ganya nɛ́ ma. Ye zé akpá towe mɛ mí yɛ ye gɔ yi dɛn jí. Bɔ è nǎ yí kwɛ́, bɔ a ka ná lé axɔ́ nyí mɛ. Axɔ́ wɛ nyí ba ɖu, ba ɖu la. Nɛ́ a se. Wíɔ tɔn nɛ́ ya. Din ɔ́ ɖě wo nyi a ɖɔ é ɔ́, fí e un ba ɖɔ a nǐ yi ba ma yi ǎ é ɔ́, ná ɖɔ nú we. É ɖɔ Cínuví lɛ́ɛ e ná wá to mǐtɔn mɛ din ɔ́, yě kún sɔ́ ná ɖó visa ó. Eye olú wa ɖe wɛ. Ye má visa ɖó wa. Be ye wa ɖe to mɛ, ye wa to mɛ kpowun. Togán gbídí é nɔ ɖɔ. Ee, nɔ te, nɔ te. Ényí Cínu wa ɖe to mɛ lɔ lɔ. É ná wa to mɛ kpowun. Zan ma bɛ yi wěma visa tɔn wa. É ɖo visa ɖé sɔ́ ɖo é wǔ visa ná Benɛ́ to mɛ xwe gbé ma xo kan visa é sɔ́ ɖ'é mɛ a. Ee. É ɖo ní gbé mɛ bǐ ná wa to mɛ nɛ́ o. Ahan, a ɖɔ mɔ̌ din a yi. Din ɔ́, é ɖo ní gbé ma gǎ ŋkɔ ayi tɔn lɔ. È vɛ́ mɔ gɔmɛ ŋkɔ yětɔn gbɔn nya jɛ te do. Yě wa to mɛ. Bɔ é ɖo ní ɖo Benɛ́ ví mɔ ní nya Cínu lo. Nɛ fí e é lɔ ɖo visa gǎ nɛ. Un ɖo ganjí wɛ ɔ́. Ényí é ɖo alɔ ná ta wěma mɛ bó ná ɖɔ xó wɛ bɔ é yi togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, Chine to ɔ́ sín gǎn lɔ ná ɖɔ é nyí mɔ̌ hǔn, Benɛ́ví ɖé lɔ jǎwe to ce mɛ ɔ́, é vɛ́ mɔ jɔmɛ kwɛ́ tɔn ní wá visa xó ɔ́ ní wá ɖɛ nɛ́. Bɔ mǐ ná tunwun ɖɔ lé to we lɛ́ɛ ɔ́, dɔ̌ná dɔ̌ná nɛ́, abǐ? Gbangban gbidigbidi. Xó lɔ nɛ́, xó lɔ nɛ́, é mɛ é o togán Benɛ́, é yɔ mɛ nɔ te, togán Benɛ́ tɔn to yi. Kabǐ mì ɖɔ é gɛ́n bɔ mì lɛ́ ma se wa nɛ́ a? Ényí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mì ɖɔ é gɛ́n bɔ ma se wa nɛ́ ɔ́, gbé mi dó ɖɔ ná mɛ mɔ ní yí xomɛnɔ lɛ́ɛ hǎn tomɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖɔ ná yě ní wa agbaji wa tínmɛ é gɛ́n ɖó é ɖó ná yi gbɔn n'i. Ɖó nú mɔ̌ zɔn tó é ɖó ná yi gbɔn n'i lɔ ɖíe. Ɔ́ lɔ mi dó wěma mɛ dó kpɔ́. Ɖěe mi ka dlɔ́ wěma mɛ kpɔ́, mi ɖɔ mlɔmlɔmlɔ, tomɔ́ ní Chine sín vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn yě wa to mǐtɔn mɛ jló koko. Yě gbɛ ma gǎn kwá yětɔn, yě wa to mǐtɔn mɛ dó awɔ jɔ, kabí abɛ nú mi ɖɔ lɛ́ɛ nɛ́ ǎ. Ɛhɛn, é ɔ́ ɖó ní ɔ́, mi ɔ́ ɖó ná ɔ́ ɖɔ mlɔmlɔ. Sɛ́n mɔ̌ Benɛ́ ví lɛ́ɛ lé ɔ́, yě ɔ́ hɛn ɔ́, yě lɛ́ nú gbɛ ma gǎn kwá yětɔn ná dó nya Chine ɔ́. Gbé yě wún byɔ́ mɛ faa. Zɛ̌n ɖé mɔ̌ é jɛ ɖo. Hǔn mi glɔ́ ganya ganya ɔ́. Énɛ́, yědɛɛ ka yí gbe ɖó mɔ̌ a? Yě yí gbe ɖó mɔ̌ ɖo to yětɔn mɛ a? É glɔ́ é zɔn a, yě ma yí gbe ɖó n'i. É wo xó ɖɔ mǐ ɖe wa. É ɖɔ lé mɔ̌ wɛ. Yě ná yí gbe ma kpɔ́n mɛ bí kpátá togán kpódó Talon kpó Xi Jinping kpó ɔ́. É gé ná ɖɔ ɖokpó ma. Bɔ ya yi zɔn mi ɖɔ mlɔ. Gbé yě gán o dɔlɔ lɔ ɖo wěma mɛ ɖó ní. Mɛ ɖɔ nɖe mɔ Xi Jinping ko ɖɔ mlɔ to nɔ ví lɔ. Yě ná wa yi lɔ lɔ lɔ. Yě lɛ kún yě ná wa yi ɖe ɖo. Lo lé kpɔ́n mi ná gbɛ ɖíe. É gé mi ɖo agbɛ ɖíe mɛ ɖɔ mlɔ mlɔ. Eyi ní mi ɖe gbɛdé ɖɔ mlɔ ɛ yě o Chine sín vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn ɔ́, yě wa to mǐtɔn mɛ, bɔ ma jǐ nya kɔ wěma tɔn ɖe wa nɛ́. Lo ɔ́, mi ka ná ɖo ayi ɖɔ mlɔ yě ka wa lɔ lɔ lɔ. Yě ní gi ɖɔ mlɔ jónɔ eyi yě ba yi. O ɖe walɔ ɖé mɔ yě ná hu lɛ́ɛ ɔ́, ní bɛ yi walɔ mɔ ní ná dɔn to ya nukɔn. O jijɔ e nǎ zán fí lɛ́ɛ yɔ yě ɖe. Ɖó yě nɔ ja nǔ wa gbɛtɔ́ mɔ kpɔ́n gǔdo a? Voilà. Eo. Ɖó é ma ná bɛ́ ɖɔ mlɔ yě ma wa kpó mɛ ɖɔ mí ná ɖo ɖagba wa mí nɔ zɔ lɔ lɔ lɔ. Yě ń gɔ abɛ́ yí onú gɛ́ ná mí ɔ́. Èyé o. Alɛ xú xú bó jan dó vɛ̌ gomɛ. Voilà. É gblé byɔ́ mi ná kɛ nu kpadé go. Un ɖɔ ganjí dó sɛ́n ná yi. Gbɛtɔ́ lɔ kpadé lɛ́ɛ, é ka jɛ ɖɔ ná yě ní byɔ́ to mǐtɔn mɛ ya. Ɖo nu kɛ ɖo yě tlɔn tí fó byɔ́ to mǐtɔn mɛ ya. Èyé o, mí lɛ́ nu ɖo Benɛ́ to mɛ é ɔ́, gbɛtɔ́ lɔ kpadé é jɛ ɖɛ ɖo Benɛ́ to mɛ ɖɔ yě hɛn ɔ́, yě nya Chine ya. Ɔ̌zɔn ɖé wa tɛn mɛ ɖɔ nya, yě ɖo agi. A mɔ ɖɔ ganjí. Ayi, é o, é ma nyí ɖɔ è nǎ wá to mǐtɔn mɛ kpowun. A mɔ jɔmɔngɔ́ a wá to mɛ kpowun wɛ nɛ́. Wá to mɛ ba nyɔ́ nǔ e sín ali nu. Ní a ba ná tunwun Benɛ́ to ɔ́, ahɛn, a wá. Ajɔ̌línu wɛ a, abǐ azɔ̌ yi wa nú to sín akpáxwé énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, mɛ ma nyí ɖɔ yě o, toví Chine tɔn lɛ́ɛ bǐ xwí yě byɔ́ Benɛ́ to ɔ́ mɛ kpowun o, yě o. A mɔ ɖe. O yě o. Ayi ne mi a ɖɔ gɛlɛ. Nǔlí nǔlí wɛ ɖo azɔ̌ kplá mɛ. Wo lɔ nɛ. Mo gbɔdɔ akpa wɛ le fɔlɔ bɔ mi ɔ wa nu kɛ kpo ɔ. Lo mɔ ɖɔ wema gun mɛ si dédé ɔ. Ye wa nyɛ nu lɛ bɛ ná byɔ́ Benɛ́ to mǐtɔn mɛ yi. Nuɖuɖu ná ɖibla ɖe kpo kpɛɖé. Nuɖuɖu sín kwɛ́ ná ɖibla ɖe kpo kpɛɖé. Nuɖuɖu wɛ dɛ. Nuɖuɖu wɛ dɛ. Nuɖuɖu mɔ ní vɛ́ kwɛ́ lɛ. Kpɛɖé ná ɖibla ɖe kpo. Nǔ ná ɖe kpo mɔ. Ye kún ná dɔlɔ mí gbɔn ɖo alimentaire sín akpá we. Alimentaire. Ye ma si yé kɛ. Ye si yé nɛ ɔ́, mɔ̌likún ná gosín Chine to ɔ́ mɛ ká bó ná tɔ́n ɖo to mɛ fí, a mɔ nǔ e fí nabí nǔ e fí e gbɔn ká jɔ atɔ́n fí yé a. Bɔ tètè é ná wɔ vɛ́ kwɛ́ ni. Bɔ ɖ'ayǐ ɔ́, kpikpɔ tɔn è nǎ sa nú we a? È nǎ kun nǔ énɛ́ sín gbɔn tɔ jí ká bɛ́ gosín Chine to ɔ́ mɛ wá to mɛ fí, bó ná bɛ́ jó nú hwɛ kpowun. Má ɖɔ lé lé lé. Ye ma tɛ ná bɛ́ jɛ ná mí kpowun wá ɔ́, kwɛ́ lɔ ɖe kpo kpɛɖé ɖɔ mí lé ma. Ah ouais, ní ɖe kpo kpɛɖé. Mɔ̌likún ɖé ɖé ɔ́, yi mɔ̌ lɛ́ɛ ɖe mɛ yi mɛ lé ɖé a. Ɖó ɖɔ ní nɛ. Gbǎdó wa kpán 14 mɔ. Bɔ ná nɛbí ná nɔ ɖ'ayǐ? Gbǎdó ya. Gbǎdó kpán 5, kpán 9. É wɛ ná nɔ. Ganjí. Hwetɛ́nu glesi ná gbá yi sín bódó? Nú mɔ ɖo ale gé ma jɛ wú. Hwetɛ́nu wɛ é gbadé wá, hwetɛ́nu wɛ glesi lɛ́ɛ yi ná gbá sín bódó? Mi ma gé jɛ ba bɛ yi ɖo yé dé wa. Mi ya wole fo. Mi ná lɛ́ kɔ xó énɛ́ jí, ɖó xó énɛ́ ɔ́ nɔ vɛ́ adɔ̌ mi ɖésú nú nǔ énɛ́ ɖě a nɔ ɖɔ é. Glesi lɛ́ɛ yě dɛ jɛ xá bó ná ɖó sín bó wɛ yi. Yě dɛ jɛ xá bó ná xɔ mɔ̌to gbíngbɛ́n ayi. Gbé gbǎdó ná xɔ kpán 20 nɛ. É si, mi si xɔ caki 1. Ado ka. Nǔ e mɛ ɔ́ wá yi wɛ. Ado ka, mi nu ɖo to lɔ adɔn ago to lɔ. É to dɔn dó gǔdo a. To yi kɔ jɛ gǔdo mɛ. Ama lɔ. Wǎ yi gbɔn. Alɔ bɛ ma. Wǎ yi gbɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ. Wǎ yi gbɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ ɖo tɔvɔgan mɛ lě e ɖo gle lɛ́ɛ gbɔn é. Bɛ yě ná lɛ gle nɛ́ ká bɔ gbɔn afɔ bɔ yě dɛ ɔ́, yě ná wa nǔ dó axɔ́súgba mɛ. Yě lɛ kún lɛ jɛ ná vɛ ná. É si xɔ caki 1, glesi ná xɔ ya. Nya wo lé vo. Anu ɛgbɛ yɛ. Mi si xɔ caki 1 ɖu jɛ mi a ɖu. Glesi lɔ ná gbá sín gbó ɖě. Ndé lɔ bi lɔ wá lé. Mɔ̌ wɛ nɛ́. Eyo, a ná wa dó gbe ɖé ná. Un ɖó ná dó ǎ. É vá hǐ gbɔn ɖěbǔ ɔ́, mi a nɔ kɔn bó xɔ. Mɔ̌ wɛ nɛ́. Yi dɔn ná nɔ bɛ́ a ma ɖu. A nya mɔ lɔ a nɔ bɛ́ a ma. A nɔ bɛ́ a mɔ̌. Un ɖɔ mi. É ka yi. Yi gbe. Oh, fɔn ɖo xú mɛ Moël Bénin. É tɛ bló congrès ɔ́ din nɛ́ ɖo. Azǎn wegɔ́ kpó atɔngɔ́ kpó sun mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn. Mɛɖaxó Jǎan ka ya jɛ yi bó wá ɖěbǔ ǎ. Xo kan ce ɔ́ ná ɖɔ xo ma. Nú mɔ yě ba yi ɔ́ ma yi ɖɔ mɔ̌ ɖɔ yě nylá nǔɖé wa wa, gbɛ̌ví gbɛgbɛlɛgbɛ. Yě ma ka nylá nǔɖé wa wa ɔ́, ɖó toxó ɖɔ gbɛ̌ta mɔ ní bɛ yi mɔ̌ li Benɛ́ ɔ́. Sɛ́nu mɔ mì o sɛkpɔ́ kan ɔ́ sise, sɛ́nu mɔ jɛ ɖo. Agba mɛ kpɔ́n mɛ tɛ́ ti do sɛkpɔ́ yi, nú mɔ yi ɖo tito ná bɛ yi ɖo. Ogán mɔ ní kpɛcɛ ná tito ɔ́ nukpa mɛɖaxó Joseph Ayizu. É do kɛ nukpa dé gondo ɖɔ mɔ̌ li Benɛ́ jɔ é bɛ wi atɔn. Wi atɔn lɔ nɛ́ kpe bɔ yi do ɖó. Yi do bɛ kplí yětɔn ɖaxó ma ɖó nukún kɛnɛ. Ɖó é jɛ ɖɔ ná, ogbɛ mɔ mì do. Bɔ mɛɖé mɛɖé mɔ mì zé ɖo nukɔn nukɔn ná lɛ yɛn ɖɔ zɔn wa káká bɔ we sɛ ya ɔ́. Mì ɖo ná ylɔ́ gbɛ ɖi okplí ɖaxó ɖi. Mɛ nɛ ayi ado kpɔ. Ɔzɔn mɔ wa mì ga lé ga ɔzɔn mɔ wa to ɖɔ gbɛtɔ́ yi do jɔ lɔlɔlɔ. Ɔzɔn mɔ wa lé lɛ lɔlɔlɔ. Yɛ mì wɔ zɔn ya jɛ. Ege lɔ gbeɖiɖo lɛ bilan nɛ. Nú dɛ́ ní kpo bɔ mì ná gɔ́ ná. Yɛ ní kpo bɔ mì ná wɔ zɔn ya jɛ. Ɔfɔ ɖé lɛ́ɛ fɔ ɖé lɛ́ɛ mì ná ɖe. Eye wa wǔvɛ́ ɖé lɛ́ɛ ɖé lɛ́ɛ ye ga mɔ aɖá bɔ un bɛ yi ɖɔ un ɖo wǔvɛ́ ní gbɛ́ ɖé lɛ́ɛ ɔ́, wǔdó ɖé ye ná mɔ, un bɔ ɖó ná mɔ ɖɔ gǎn ya yi. Nú lɛ́ɛ bǐ kpa wá ta ní zɔn wútu ye dó bɛ yi okplí ní gbɛ gɛnɛ. Ye ka dó bɛ yi okplí ní gbɛ ɔ́, ɖó é jɛ hɛ ɖó ná yi ɖó ná bɛ yi. Wěgenu ɔ́, okplí gé domɛ ɔ́, é yi ye ná ɔ ma gbe ɔ́ lɔ kpa vo. Ɖó ye o, toxó ɖɔ gbɛ̌ta ɔ́, mítɔn lɔlɔlɔlɔlɔ. Mí ná ya, mí ná ɖɔ toxó yi ɖɔ xomɛ ya. Abǐ mí ná gɔ̌ byɔ́ vodídé tín akpá we nɛ ya, amɔ̌ ɖɔ gǎn ya yi. Eye o, mɛ̌ ka ɖó ɔlɔ ná zé ná dó nya nukɔn, nú lɛ́ɛ bǐ kpátá. Ye ɖó ná kɛ nukpa dó golo, mɔ̌ ɖɔ yɔ kɛ nukpa dó é go, bɛlɛ sɔsá tlé gbe gbɔn bó dó akplá ɛsɛ gbe sɛ́ mɔ é jɛ ɖo. Bɔ gbɛtɔ́ bó ní bɛ yi tɔn nukún klogán klogán lɛ́ɛ ɔ́, sukpɔ́ yětɔn wa ɛtɛn ní gbɛ nyɛ dó mɛ. Ɖó mì nyɛ mì dó gbe ná Jǎkɛ ají ɖɔ bó yi wa hwankpá tɔn bó ɖɔ mɔ ɖɔ ɔfɔ mɔ yi ɖe gé ɔ́, ɔfɔ yi ɖe politique é yi já nɛ, bɛ yi ɖe ɖe nɛ. Ɖě ka ɖɔ xó dó mɛɖaxó candidat Azannaï wú wɛ lo. Candidat Azannaï ɔ́. È sɛ́ wěma dó ɖɔ lé. O lɔ ní jí bó ɖo wá nɛ. Bó ɖo wá nɛ. Étɛ́ ní zɔn wútu élɔ́ dó gɔn? Gbɛdɛ lolo ná ka ɖe mɔ. É jɛ́n wɛ sín, é jɛ́n wɛ sín. Élɔ́ é jɛ́n. Gbɛ élɔ́ gbɛ mɛ lɛ́ɛ bǐ bó ján bɛ yi kɛtɔ. É jɛ́n dɛ. É ɖɔ é yi wěma có gɔn ǎ mɛ. É ɖɔ mɛ e sɔ́ mɛdawéma sɔ́ yi jó n'i ɔ́, é nya mɛ ɔ́ sín xó tɔn we. Nɛ̌ gbɔn bɛ yi ge? É ní amɔ yi. Xó tɛ́ wútu dó bɛ yi ní? Ma ba ní xwé ce gbe alo. Ɖo ná. Mɛ lɛ́ɛ bǐ ján bɛ yi kɛtɔ élɔ́. Òhun tɛ́ mɛ anu élɔ́ ɖe ta. Tɔ tɛ hwe mɛ ná ɖɛ ɖe. Voilà, mǐ ɖɔ Mawu o. Ɖó toxó ɖɔ gbɛ̌ta bɔ é Benɛ́ ɔ́, wọ́n toxó ɖɔ gbɛ̌ta mouvance nɛ ma. Bɔ é ɖo acɛ gba jí wa? É dó gǔdo acɛ gba jí. Ná ɖɔ. O candidat Azannaï. Mɛ o dó gǔdo acɛ gba. Xó da ɖɔ mi wa. Mɛ ɖé ní ma blɛ mɛ ɖé ɖo Benɛ́ to mɛ. É ní wɛ nɔ gbɛ nú mi. É nɔ gbɛ. Mɛ ɖaxó candidat Azannaï ɔ́, é dó gǔdo acɛ gba. Mɛ ɖɔ ɖiɖe. É dó gǔdo acɛ gba bónú nǔ e ɖo acɛ kan acɛ kpa sín mɛ lɛ́ɛ bónú é sɛ́ wěma dó bónú é jló é ná wá, é jló é ná kɔn. Mɔ̌ wɛ hǔn. Candidat Azannaï ɖɔ ɖɔ mi dó gǔdo ta lɔ. É ɖɔ mi dó gǔdo acɛ gba. Ká jɛ gbe, ká jɛ gbe. Gbɛví politique wo ɖo ale. Restaurer l'espoir. Politique wo ɖo ale. Restaurer l'espoir. Ɛmɛ ní gbɔlɛ, ɛmɛ ní lɛ bɛ yi ɖo. O to ɖɔ gbɛ̌ta yi gbɛ bɛ yi ɖo nu gɛn lɔlɔlɔ. É ma nya wa. Les Démocrates lɛ bɛ ye ma nya wa. Bɔ nɔ ne wa tɔ. Bɔ é ma nya wa lɔlɔlɔ. Jlomɛnu wɛ. Mouvance lɛ ko a bɛ yi ngɔ yi é ma nya wa lɔlɔ. Jlomɛnu wɛ. Xó jɛ ɖo é lɔ ɖu gilɔ, é lɔ ɖu to ɖɔ gbɛ̌ta, é kú bɛ yi to ɖɔ gbɛ̌ta. É lɔ ɖu ko, é lɔ ɖu ná bɛ congrès. Congrès mɛ ná bí ká kpó nǔ énɛ́. Afi énɛ́ wɛ. Bɔ ya nú kílẹ̀ bí ɖó aɖi ɖó ní ma dé o. É ké jǎn mɛ ɖe ma gi wa. Ɖɔ mí ɖɔ ná mɛ ɖaxó Azannaï ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ. Ényí ɖɔ mú ɖɔ xó ɖe ɖɔ lé ɔ́, ní dó agbaji ɖɔ mú ɖɔ tété lɔlɔ. Akpá we mú jǐ ye lɛ́ lé ɔ́, é yi ɖíe. Ɖó é ma jɛ, é ma jɛ ɖɔ. Ní alɛ a ɖɔ akpá xwé ɖíe ɔ́ ní ɖɔ nyɛnyakpɛ ɖó ntɛ́ wútu. Candidat Azannaï ɔ́, sín hwenu e gosín acɛ kpa mɛ ɖaxó Patrice Talon Guillaume Talon tɔn mɛ ɔ́, é dó gǔdo acɛ kpa ɔ́. Bɔ hwɛsɔ́ amɔ̌ xógbe nɔ ɖe tɔ́n kpan nukɔn acɛ kpa lɛ́ɛ ɔ́, hwɛsɔ́ amɔ̌ ɖɔ lé mɛ lɔ din é dó gǔdo acɛ kpa ɔ́. Wọ́n ná lɛ akanbyɔ́ gbe din ɖɔ lé akpá tɛ́ xwé ɖe ɔ́ jí ɔ́, bɔ é dó gǔdo acɛ kpa. É dó gǔdo acɛ kpa. Toxó ɖɔ gbɛ̌ta Démocrates ma dó gǔdo acɛ kpa. Lě e é dó gǔdo acɛ kpa gbɔn é ɔ́, gbɔn vo nú éyɛ́ tɔn. Vo mɔ ɖo lɛ. Un ɖo ganjí ɖe ɔ́, ɖé mɔ toxó ɖɔ gbɛ̌ta Les Démocrates lɛ́ɛ dó gǔdo acɛ kpa. É lɔ ní toxó ɖɔ gbɛ̌ta ɖi ɛ, dó gǔdo acɛ kpa ɛ. Bɔ hɔn to ya bɛ yi ma. Mí yɛ mɔ dó gǔdo acɛ kpa lɛ. Nɔ te ma ɖɔ nú we. Bon. Nú e ná gbɛ nú we ají mɔ. A tunwun ɖɔ gǔdo e nɔ dó acɛ kpa fínɛ́ é ɔ́, é ɖe kɔ é kɔ. A hɛn a dó gǔdo acɛ kpa, bó ná ɖó kancíja xá Mali lɛ́ɛ nu. Énɛ́ ɔ́ ɖo vo. A hɛn a dó gǔdo acɛkpa bɔ acɛkpa wa nǔ ɖěbǔ ǎ, mɔ nǔ ma ɖɔ d'é wú, vo wɛ nyɛ nɛ́. A dó gǔdo acɛkpa bɔ é bó ka nɔ gǔdo tɔn ma ɖɔ élɔ́ a ɖó ná bló géé, bɔ to ɔ́ ná yi nukɔn gbɔn akpá élɔ́ xwé ɔ́, nǔ vo wɛ nyɛ nɛ́. Nú mɛ ɖokpó ɖokpó wɛ tunwun akpá e xwé é dó gǔdo acɛkpa ɖe ɔ́ sín. Bɔ nɛ̌ a vɛdó ɖ'ayǐ? É wɛ zɔ́n bɔ é ná nyí gbɛ̌xá mi mɛ e dó gǔdo acɛkpa gbɔn alɔkpa ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ jí, bɔ é gbɔn vo nú étɔn, bɔ é ná gbɔn vo nú étɔn, é ná vɛ́ wǔ nú mi. Winnyá nɔ wa mi lɛ. Winnyá ɖe. Winnyá ma wa dotɔ inú famille tɔn lɛ. Winnyá gbɛ mi ma wa. Un ɖó mi e famille mitɔn lɛ wa. Fɛn mɔ jɛ yɛ ɖo. Mi tɛ mɔ ɖɔ ganjí. Wǔtú mɛ ní ba jlɔ mi, mi byɔ́. Ɖɔ ní byɔ́ ɛ jí. Ɖɔ ma jɛ wa. Ɖɔ ní byɔ́. É ma ɖyɔ́ wa lɔlɔlɔ. Mi ɖó tege. Un ɖó nǔ mɔ, un ɖɔ ná wa nyí kpɔn. Ɖó nɔ te ma ɖɔ nú we. Lě gbó lé afɔ ko atɔ́ɔ́n nukún ɖokpó gɔ́ din a, amɔ lě é ná wa ɖo mɔ. É ma tɛ jalɔ afi ná gbɔn ya mɔ. Yɛ ya gbɔn lé ɖa. Ma xɔ nǔ sɔ́ yɔ. Ne mi vɛdó ɖ'ayǐ. É yɔ sɔ́ yɛ ya. Ná ɖɔ. Yɛ ya. Fí e ma ná yi ɖ'ayǐ a? Nulle part. Fí ɖě tɛ́ ma ka ná yi a? Ɖó a ka tunwun ganjí mɛ. Mi ka gi lo. Mi ka gi lo. Amɔ ɖó mɔ ɖó to ɖɔ lo ma gbɛɖɛ ma kɛ ɖo kpa wa. Amɔ nu kpa kɛ bɔ un bɛ yi ɖɔ mu ɖɔ ye o ye ɖó wa nu ɖe wa kaka bɔ gbɛjɛ politicien gbɛjɛ ne wa ɖɔ ɖɔ élɔ́ ma fifa di ɖo to lɔ mɛ ɖa. Nu ɖo ganjí nɛ́ ɔ́, nu ɖo ganjí nɛ́ ɔ́. Fɔ mɔ ɖe gɛn, e do zemɛ da, o ma ɖo wani ba mi mɔ ze o ma da, e do nyamɛ lɔ ni trɔ na lɔ lɔ. E ma ɖi toví mɔ ni bɛ yi sɛ nu mɔ amɔ tonukún mɔ yi. Tonukún mɔ yi. Gan e mɛ mɛ ɔ́ zé wěma wá é ɔ́, gan e mɛ nɔ byɔ́ xwé tɔn gbe jɛ́n a? Ayi, mi ɖo xó ɖɔ wɛ, mi nɔ kpɔ́n bó nɔ wa ɖɛ nú bó. Gan e tɛ́ lɛ́ɛ mɛ mi ka zé wěma yi jó n'i? Avocat. Mɛ wa ɖɔ wo. Gan e. Avocat. Ɔlɔgbɔn ɖo agi ɖɔ blo gbɛtɔ́ babla ta wun ɖ'ayǐ. Ní gbɛtɔ́ babla o. Ajimɔ, ní un ba ɖɔ a nǐ wá xwé ce gbe ɔ́, un ɖɔ nú we ɖɔ gan lě mɛ a wá, gan lě mɛ a wá. A wá dó gan gúdo ná nya we. A lɛ́ wá bó gan mɛ kpó nukɔn ná lɛ́ ɖɔ é o. Ɛgbɛ, mɛ mɔ ní se wɛ ma jɔ lɔ ɖɔ ɖɔ gan gúdo nya sí ye. Bɔ hwenu é ɖɔ lé ma ɖo éɖée mɛ, hwenɛ́nu ɔ́, bónú awǎjijɛ ma ɖo nɔ nɛ́ kpé ní kpá kpé dě ní hwenɛ́nu ǎ, bónú mi ya yi tɔn ɖo gɔ̌n nɛ́ ná hɛn ná nya mi. Mi yɛ mi gbɔ ɖɔ mlɔ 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 ɖo gan lɔ mɛ ɔ́, é ma ɖó bɔ nú mɛ wa. Ɛhɛn, amɔkún jɛ nǔ ɔ́ wú bó ka nɔ hǔn gan e mɛ wɛ o mlá xɔ aya jí. Ɖɔ nú mɛ towe nɔ sɛ́ wěma e jó nú mɛ lɛ́ɛ ɖɔ yě ní nɔ ɖo, yě ní nɔ kpɔ́n hwenu hɛn ná yi mɛ gɔ́n dó é. Nukún jɛ wa. O mlá xɔ azǎn ná yi. É ka nyí ɖɔ lé, é wá jɛ mɔ̌ ɔ́, mi hɛn mi ná yí wěma ɔ́ ɖ'ayǐ. Mi hɛn mi ná yí wěma ɔ́ bó ná gɔn fɛɛ. Mi hɛn mi ná yí wěma ɔ́ ɖ'ayǐ sín bó ná gɔn, abǐ mi hɛn mi ná sɛ́ mɛ dó mi yí wěma énɛ́ ɖo nya énɛ́ sí, ɖó mi ba ɖɔ mi ná kpé alɔ mɛ ɔ́ ǎ nɛ́. Mi hɛn mi ná yí wěma bó ná sɔ́ ɖ'ayǐ sín, bɔ mi hɛn mi ná gɔn fɛɛ sín, é ma wa nɛ́nɛ́ ɖe. Bɔ ká wá nya mɛ sín xwé gbe ɔ́, fí énɛ́ wɛ é wa nɛ́nɛ́ nú nyɛ kpɛɖé. Mɛ é jɛ hweɖévonu ɔ́, mi ma sin xomɛ ó, tɔ́ mǐtɔn wɛ mɛ nyí. Mi nɔ kpɔ́n akpá énɛ́ xwé wú, bó nɔ hɛn kpɛɖé. Ɖó mɛ bǐ wɛ tunwun mi. Mi bló hwɛzɛnú wa ɖokpó ɔ́, ayi. É nɔ da ayihún ǎ, é nɔ mɔ trace mitɔn, é nɔ mɔ afɔkú kú mɛ. Na tán ɖe. É bɛ wɛ lɛ gbɛ na tán ɖe, na tán ɖe, na tán ɖe, na tán ɖe, na tán ɖe. É tó ɖokpó jɛ́n wɛ ɔ́, é nɔ na tán ɖe. Alo na tán ɖe. Hansinɔ ɖé ji han ɖo Ganvie. Gangan na mɔ jɛ wɔn títí gbanjɛ nɔ ban tɛgbɛ bí nɔ wá gbòɖò zun kɔli. É kɔ we. É ka nya mɛ nɛ, é ka gɔn nɛ. Ɖě mɔ gɔn mɛ ɖé ma bɛ yi wa nɛ. Ɖě mɔ gɔn yi ma bɛ yi wa nɛ. É gɔn lɔlɔlɔ. O congrès lɔ gblé nɛ. Gbɛtɔ́ ɖokpó ka hwe o. É hwe yɛ o. Jo jo. Mɛ lo mi ado gbe nú toxóɖɔgbɛ́ta Les Démocrates. Yě sɛ́ mɛ dó. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ma ɖó xó mǐtɔn kɛ́ɖɛ́ ɖɔ. Le Renouveau sɛ́ mɛ dó. Gbangban gbidigbidi. Yɛ lɔ sɛ́ mɛ dó. Mɛ lɔ blɔ fɔ zéro tetɔ toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ kpé kpó dɔn fɔ yě dɔn kpé ganjí. Bɔ ye wá tɛ́ nɔ dɔn mɛ jí. É lɔ tó ní gɔn sí. É gɔn jlǒ tɔn wɛ nyí é nɔ lé mɛ fí e ylɔ́ mɛ ɖe bǐ. Xó nɔ tɔn démocratie sɛn nyɛ nɛ lé nɛ. Démocratie fí e ylɔ́ mɛ ɖe bǐ nɔ ya. É ja nɛ. Wọ́n gbɔn bónú xomla mɛ xó lɛ ɖɔ ní ma yi o ya. Ɖa ɖɔ ogbɛ mɔ ye dó ye bɛ. Ɖe mɔ lɔ gɔn mɛ ɖé lɔ ɖe mɛ ɖé lɔ tɔn aya mɛ ɖé lɔ gɔn yetɔn. Mɔ. Eyin dandan, eyin dandan jɛn, eyin dandan jɛn, eyin dandan jɛn mi na wa etɔn. Mɔ ɖo ɖe ko. O mi agosín akpá énɛ́ xwé, Ajimɔ. O Sumayila Yaya sín xwé gbe mi ayi. Má ɖɔ nú we ɖɔ lé o ahwanvú tɔn lɛ́ɛ ɖokpó tíin bó nyí matíntɔ́ ɖo Malanville. Sɔ e wá yi, è wá yi mɔ ɛ kúkú tɔn ɖo Malanville. Bɔ ɖo xɔ tɔn. Nɛ̌ gbɔn ɖě nɛ̌ jɛ gbɔn ɔ́, nɛ̌ hwɛ a mɔ gbɔn? Oo, gbɛví gbɛgbɛɖɛgbɛ. Mǐ ɖɔ Mawu xó dó gɔn yɛhwe ɔ́ mɛ ɔ́, nú ní gbɛ́ lɛ́ wǒ ɖo jijɔ é sukpɔ́. A ɖo tó mɔ lɔ ganjí. Gbɔzangblo ɔ́, ozan é nɔ tún. Ɖó nugílɛ mú ɖó jijɔ, é nɔ zan ɖe mǐ ɖɔ mǐ se ɖɔ mú ɖɔ mɛ ní lɔlɔ kpo ní lɔlɔ. Nya mɔ ɖo kúkú xɔ tɔn mɛ. É nɔ zan ɖe ɖɔ mɛ ní lɔlɔ. É ma jɔ ɖo anti ɖé wa. É ma jɔ ɖo totaligbé wa, a mɔ ɖo hwezɛ. É ma jɔ ɖo hwezɛ wa, a mɔ ɖo hweya ɔ́. É ma jɔ ɖo hweya ɔ́ wa, a mɔ ɖo tofɔligbé. A ɖo tó mɔ lɔ ganjí a yě? Nugílɛ mú ɖó jijɔ ɔ́, mǐ ɖó ná kan se ɖɔ mú ɖɔ nú tɛ́ lɛ́ɛ un bɛ nu mɔ ní ɖó nu lɔ zun tawun. Mɛ̌ lɛ́ɛ ní ɖó nu lɔ ba yi ɖó kponɔ ayi ná jɛ ayi zun atɔ. Bɔ abǐ é ná wá ɖo xɔ tɔn mɛ, yě wa mɔ ɖo kúkú, abǐ ayi ná jɛ ayi zun atɔ. É ná ɖo xɔ mɛ, yě byɔ́ xɔ mɛ wa gbǎ nɔ lɛ́ɛ, a ɖo tó mɔ lɔ ganjí a yě? Nugílɛ mú ní ɖó jijɔ ɔ́. Ɖěɖé lɛ bɔ nǔ ná ɖo nǔ énɛ́, ahwanzɔ́watɔ́ nú wɛ. Ahɛn. Bɔ é wá bɔ yě mɛ è jǎ yi kɛ así tɔn bɔ é kpó è kpó ɖu alɛ ná wɛ. Xó lɔ nɛ. É lɔ nyí ma dídɔ. Yé onu lɔ tɔn sɔn. Mɛ mɔ e wa ɖó kúkú mɔ ɖo xɔ mɛ ɖó yé dé lɔlɔlɔ. Nǎ nu lɔ jɔ gbɔn. Nǎ e mɔ gbɔn. Gbɛtɔ́ ní byɔ́ mɛ ba yi ní ya. Kabǐ é lɔ fún dɔmlɔ fún do bɛ yi ní ya. Nugílɛ bí kpata ɔ́, yě ɖó ná ba do kpɔ́n ná. Onu nɛ́ bɛ́ ka bɛ́ nyi ɖe ɖó jijɔ, onu lɔ bɛ́ nyi ɖe blawun bɛ́ ɖɔ mú ɖɔ ogán mɔ ní kpɛcɛ gbɔn akpá ní gbɛgɛ́ wé lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó ná ze owe lɔ lě vo byɔ́ oxo lɔ mɛ. Sɛ́nu mɔ é jɛ yɛ ɖo. Un ze do ba kpɔ́n nu, un yi xlɛ́ lɔ do bɔ ayi ná jɛ ayi ní lí dó, bɔ mí mɔ do ná nu mɔ ní ɖó jijɔ ɖo akpá ní gbɛgɛ́ wé. É má nyí nɛ́ ǎ lɔ gbé nugílɛ ɖo jijɔ ɔ́, kpé ayi ná jɛ ayi ɔ́, é ma wǒ tín ɖo mɛ mɔ ní ná wa ayi jɛ ayi zɔn atɔ ɖó yě lɛ́ ɖó mí acɔ. Ényí yě mɛ mɔ ní ɖó awa jajan nɔ jí e, baba ɖu mí ɔ́. Atán fí ɔ́ jɛ. Ɛhɛn. Hǔn é ɖi lɛ ɖɔ mú ɖɔ é ɖo ní cí ɔ́, gbé mí e to vǐ to zi lɛ́ɛ ɔ́, mí lɛ́ ma ɖó jlokoko ǎ nɛ́. Ajímɔ ye. Xó lɔ nɛ́. Amɔ̌ ɖɔ lé gbɛtɔ́ ɖokpó ná nyí matíntɔ́ tɛn tɔn mɛ nɔ fa. C'est ça. Mǐ ná kan kpɔ́n yɛ wɛ nɔ lé lɛ̌nkpɔ́n abǐ è ɖo lɛ̌nkpɔ́n ɖé mɛ káká bɔ é wá yi byɔ́ fí e ɖó ná byɔ́ nú mɛ yi. Àwọn kún jɛ wa. Kpé ní kpɔ́n mɛ ní kpɔ́n ná hu policier kɛ. Xó ɖɔ xó nǔjlɛ́ dó nǔ jɛ́n mǐ ɖe. Àwọn kún jɛ wa. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ nɔ ya wǒ mɛ. Mǐ ɖɔ nú mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé, ényí nǔ ɔ́ é wá kɔ nú mɛ gbɔn alɔkpa ɖěbǔ bónú mɛ yi alɔkpa e mi ná yi ɔ́, mi nɔ ɖɔ ɖo mɛ gɔ́n. Àwọn kún jɛ wa, mi nɔ ɖɔ ɖo mɛ gɔ́n bónú yě nɔ ɖe wědó xá mi, nɔ ɖe ayi mitɔn dó do, bó nɔ xo hu wɛ mi. É ná nyɔ́ hú ɖɔ hwi ɖokpónɔ ní lín káká bónú nǔ e ma ɖó ná ná ǎ é wá jɛ nǐná jí. É ɖo mɔ̌ é sɔgbe ǎ. Àwọn kún jɛ mɔ̌ é cí alɔkpa ɖě mɔ mi nɔ ɖɔ ɖo gbɛtɔ́ kpá, yě nɔ dó alɔ mi kpɛkpɛ ɖo énɛ́ ɔ́ kɔn. Lɛ̌nkpɔ́n zɛjlɛ̌ wú ɔ́, é hɛn nɔ zɔn hun jí hun wá do sín azɔn ɔ́ wá, bɔ hun ɔ́ ka yi jɛ alɔkpa e ná yi tlóló yi fí e ná yi nú é ɖo tɛgblo ɔ́ mɛ ɔ́, é hɛn ɔ́, a hɛn a nyí matíntɔ́. É jɔ gbé mí hɛn mí gbɔ se kpo mɔ yɛ mɔ kúkú ɖo xɔ mɛ dé lɔ mí gbɔ se lɔ nɛ kpɔ́n ná zɔn. Mɛ bɔ ani ka ná zɔn? Mɛ ɖé é ɖésú ma si ɖó jlǒ din kpo bo nyí matíntɔ́ nɛ́. É gɛn lɔ ɖó ní. Gbé mɛ yi ɖó ɖɔ é nyí ɖɔ mú ɖɔ nɛ kpɔ́n ján nɛ ma ɖe ɔ́. É tɛ́ sí nɛ kpɔ́n ná ba yi, é lɔ fún có ján ná. Ee, nɛ ɖo kplɔ́ ná tɔn. Mɔ sí nɛ kpɔ́n ba yi. É ka jɔ mɛ lɛ́ɛ ɖó ná ɖɔ ɖɔ ɖu babla nɛ. Na awe ɖe awo mɔ ní ɔ́ hu. Sɔ́ja, ayínájɛ zɔn atɔ mítɔn lɛ́ɛ ɔ́. Énɛ́. Mɔ̌ jɛ́n ɖo sɔ́ja nǔ énɛ́, ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sín ahwan akpáxwé ɔ́, mɔ̌ jɛ́n awe xo élɔ́ gbɔn énɛ́. Ɖó é ɖó kpɔ́, é ɖó kpɔ́. Nya ɖokpó nyí ahwanzɔ́watɔ́ ɖo gbɔ̌ yi gɔ́n fínɛ́ bɔ é kpédó ma ná wa nǔ có ɖu nǔ lɛ́ɛ nu. È nǎ yí kɛkɛ́ tɔn é ɖɔ é kún si jɛ ó. Bɔ yě bɔ ɖó ní káká é ɔ́, yě yí kɛkɛ́ ɔ́ yí mɛ. Amɔ̌ è sɔ́ wá yi lanmɛnánɔganjízɔ́watɛn Kútɔ́nu tɔn é ɔ́, é nyí matíntɔ́. Ahwanzɔ́watɔ́. Bɔ é ma ba yi glɔ́ do yi. É hɛn tú ɔ́ a, fí e xó ɖe ɔ́ nɛ́ hǔn. É hɛn tú ɔ́ a, kɛkɛ́ tɔn jí é ɖe bó wá xweyǐgbe sín. É hɛn tú ɔ́ a. Nǎ bɛ́ ahwanzɔ́watɔ́ ɛ. Lǒ tɔn nɔ dɔ́ ma sɔ. A hɛn a gɔn ma tɔn, a hɛn ahwanzɔ́watɔ́ bó gɔn ma tú ma sín. Ganjí. Azɔ̌ tú ɔ́, azɔ̌ wɛ nyí ba a ɖ'é mɛ hǔn. Tú zɔ́ azɔ̌ mɛ nyí ba ɖ'é mɛ hǔn. A tɔn gbɔn fí bǐ wɛ tú ná gǒ towe mɛ ɔ́, è ma wɛ zɔ́n azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ya bónú è ma wɛ ná cɛ énɛ́ ɔ́ ya ma se zě tú byɔ́ toxo mɛ bó kplá bó jɛ yi jí. Eyi dɔ̌ gbě lɛ́ dó calculer gágágágá bɔ hwemɔnu mɛ lɔ gɔn. Zɔ́n ma yɛn dó wa gé yi kpé. Bɔ tín ɔ́, hwenu e ka ɖɔ nú we ɖɔ nyí ɖɔ nyɛ ɖo tɛn tɔn mɛ ɔ́, ma sin xomɛ ɖó yɛ ko yi matín dɔ ni. Bó wǎ jɛ́n wá bónú kpɔ́n alɔkpa e jí è wǎ gbɔn ɔ́, mi gbɔ sɔ́ kɛkɛ́ ɔ́ yi, bónú má nɔ gbɛ. É nyɔ́ nú we hú ɖɔ lé, a nɔ gbɛ a lɛ̌ xɔ kɛkɛ́ ɖěvo. Xó ɖó ɖó énɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ, égbé tɔn ɔ́, mǐ sɔ́ ná yi nukɔn hú mɔ̌ ɖo toxó sín akpáxwé ǎ. Sud Super Décor, a yi mɔ xwé wǎ mɔ carreau xɔgbálianu téwúngbéjú lɛ́ɛ fínɛ́ mɛ, é fínɛ́. Wǒ xɔgbálianu lɛ́ɛ ɖó yě ganjí sɛ́n mɔ é jɛ xɛ ɖó ma, carreau tɛnmɛ tɛnmɛ kpódó nǔ lɛ́ɛ kpó. Ɖɔ mì a ɖɔ nɛ́ mɛ mɔ ní ɖó kpikpɔ́n ye mɔ lɛ́ɛ ɔ́, ye ní wɔn anyǐkɔ kpɔ́n ye gɔ̌ kpɔ́n ɖɔ mì ɖɔ gbé nǔjɔnú ɖe. Ɖó ényí ye nyɛ sɔ́ nǔ ɖe wa, a ma ɖɔ un sɔ́ nǔ lɔ kpɔ́n wa ɔ́, yɛ nya gbɔn dó agi víví tɔn, ɖó adógbé tɔn, ɖó a ma nya to ɖé mɛ wa, a ma ka wa ɖɔ to lɔ wú wa. Ée ná vɛ́ o. Ajǐmɔ kú ɖo nǔgbó dó gějí sín akpáxwé gbé mǐ ná kú wɔ́sú nɔ azě má ɖu só sín jǒnɔ nú mɛ má ná xo ɔ́ din ɔ́, lě e nǔgbó mɛ ɖo azě kpáxwé é wá ɖo kpɔ́ sú wɛ gbɛn gbe din e zɔ́n bɔ xélo xélo ɔ́ é ɖo kpɔ́ sú wɛ. Ali énɛ́ nu ɔ́, nɛ̌ é ka wá gbɔn lo gbo kpó nya lě nu nɛ́ ɔ́, é ɖɔ mǐ ná xɔ ɖɔ mǐ ná kɛ nǔ ɖé wú nɛ́ mɔ gbɛn. Ɛ nǔjɔnú nɛ́, ényí é ná kɛ nǔ kpa dó gé gǔ wá gbé o xo ɖé ma wa nɛ́. Mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ mi ná ɖɔ aɖɔ mlɔmlɔ é yi nɛ́, ɖó yě ná kɛ nǔ kpa dó mi wa zé wɛ nɛ́ ɖɔ yě ka wá ɖɔ dó mi jali yí zán un sɛkpɔ́ ɛ gbɔn ɖɔ mlɔ gbé é lɔ ɖo wǔhlɔ́n lɔ, bɔ nú mɔ ɖó mi gbo lɛ́ɛ ɔ́, un do suku dó ná ya. É lɔ fún ka ná ze nǔkpɛ́ tɔn dó ɖɔ sɛ́nu mɔ jɛ ɖó yě kan ze nyɔ́ nɔ ti ɖɔ mlɔ mɛ ní mú bɛ yí matíntɔ́ ɖo tó nɔ mɛ ya. É ka ɖɔ nyɛ ná ɖɔ ba mi azele un da bɛ lɛ lɛ un ɖɔ mɛ wǔ ya. Hún nu nɔ hún wo ɖó. É ɖésú jɛ́n axi ɖɔ o kú ɔ́ zún azě má ɖo so. O gbɛví. Mi kú dó tɛnígbe we. We tɛnígbe nyí kúnɔ. Azě. Mi ɖo fí a? Azě. Azě nɔ ɖu so ǎ, mi ɖésú mi ko tunwun mɔ̌ sín. Mǐ ná ɖɔ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e ɖo yɛ mǐtɔn mɔ wɛ din lɛ́ɛ ba ɖɔ mǐ wá fí ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ nú mi ɖɔ mi fɔ́n sín amlɔ mɛ. Mi ɖo xó ce se wɛ a? Parce que hwi mɛ e ɖɔ sɔ ɔ́ nǔ ná nyɔ́ nú mì, azǎn tɔn gbe ɔ́ nǔ ná nyɔ́ nú mì, azǎn ɛnɛ gbe ɔ́ nǔ ná nyɔ́ nú mì, bɔ nǔ ɔ́ ma ka ɖo nyɔ̌ nú we wɛ ǎ é ɔ́, fɔ́n a nǎ fɔ́n sín amlɔ mɛ sín. Mɛ e nǔ ɖo nyɔ̌ ná wɛ é ɔ́, azě gɔ́n tagba dó nú ɖě ǎ mɛ. Éo, mɛ e ɖo mɔ̌to mɛ ba mɔ ɛ, alǒ mɛ e ɖo síngbó mɛ wɛ ba mɔ é ɔ́, azě nɔ ma dó tagba nú yě ǎ mɛ. Azě ahwan tɔn wɛ nɔ fun, bó nɔ ɖó ɖuɖéjí. Ɖó cóbónú azě ná hɛn nǔ gblé nú mɛ, bó hɛn gblé nú mɛ bǐ gbídígbídí ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ jɛ sisantín jí ɖo agbaza mɛ. Ényí gbegbe gbɛtɔ́ kú é wɛ nɔ kú ǎ. É kó nɔ kúkú kpɛkpɛ. É nɔ ɖo kúkú wɛ kpɛɖé kpɛɖé. Azɔn ɖé tíin bó ja mɛ hu gbé ɔ́, é nɔ wá hɛn mɛ xa wun ǎ. A xó ce se wɛ a? Azě já nǔ hɛn gblé nú égbé mɔ̌ din ɔ́, hwi mɛ e azɔ̌ towe mɛ wɛ a ɖe, bɔ a nɔ yí salaire sunzán fúfó é ɔ́, nǔ ma sín ɖě nu ɔ́, é ná dɔn hwinnyahwinnya wá hwi kpó gǎn ɖě kpó tɛ́ntin. Bɔ hwinnyahwinnya énɛ́ e dɔn wá é ɔ́, a ma fɛ sɔ́ ǎ, é ná sín nǔ énɛ́ wú bɔ è nǎ ɖɔ ma sɔ́ wá fí ɖě ó, bɔ azɔ̌ ná gblé nú we. É bló ɖokpó. Azě sín wlɛnwín kɛ́ɖɛ́. Azě sín wlɛnwín kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Ɖěe azɔ̌ gblé nú we ɔ́, hwɛ ná ɖo gǎn ba wɛ ba ɖɔ fí énɛ́ gblé nú mì ɔ́, kpó connaissance ce kpó ɔ́ ná mɔ fí ɖěvo. Hweɖěnu hwɛ ɖo mɔ̌ ɖɔ bó fí ɖěvo ɔ́ ba wɛ é ɔ́, a ɖo fí ɖěvo ɔ́ ná mɔ wɛ a? Bɔ azɔ̌ nɛ́ gblé nɛ́ bɔ nǔgbó mɛ ka lɛ́ xó kpo ɖó ná nú we. Étɛ́ ka ɖíe? Azě sín wlɛnwín ɔ́ ɖokpó, gbɛtɔ́ nɔ xwe ayǐmlɔ́gbé ɖo amǔdɔ́ mɛ bɔ lɛgɛ́tete sín kan nɔ blɛ́. Xó yɔ tó yi ɖi. Agbɔ̌ nú gbé. A ɖo mɔ jaja ɖo amǔdɔ́ mɛ a ɖo. Xó tɛ́ wútu ná nya mɔ mɛ. Yɛkɛtɛ wa yɛkɛtɛ lɔ mɔ mɛ ná bǐ ɔ. Ee nɛ. Lě fí e bǐ ɖe din ɖíe, bɔ mǐ mɛ bǐ ɖo fí din có gbɛtɔ́ kan byɔ́ fí, bɔ lɛgɛ́tete sín kan ná blɛ́. Mi ɖo xó ce se wɛ a? Donc azě sín wlɛnwín kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Des fois ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ nukún yětɔn nɔ ɖu we. Nú nǔ jɛ mɔ̌ bló nú we jí ɔ́, tunwun ɖɔ nǔgbó mɛ wɛ sɛ́lɛ́ bó xo kpó ɖó nú we. A ɖǒ nǔɖé nukún a nɔ raté. Aya nukún mɛtɔn nɔ ɖu we gbɔn nɛ́, nɛ̌ nɔ ɖu we gbɔn? Nukún mɛtɔn ɖokpó nɔ ɖo akpa mɛ yǎyá. Sán ɖé ma mɔ dán wǔ. A ɖo mɔ̌ jɔ jí a? Alɔ kpákpá mɛ towe ná jɛ hǐhíhí jí. Bɔ des fois mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ akwɛ́ jǎwe, akwɛ́ jǎwe. Éo, sí te dó hwiɖée jí bó yi ba do nú hwiɖée. A jɛ sín mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ senti jí, ná mǐsa wɛ a nɔ yi hǔn, wlǐ bo nú ɖɛ ɔ́ tawun. Dakú ɔ́ sún azě má ɖu sɔ́ zɛ̌ plat kɔ un dó ɖɔ do ɖó. A wá zɛ̌ plat ka xi ɔ́ tó fínɛ́ hǔn, ylɔ́ numéro 60 01 05 13 alǒ 69 98 02 95. Alǐnnyánú e mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖó ɖo agba mɔ̌hunkɔtɔn sá ɖo kúxɔ́súnɔ sín agbasá bɔ é nyí ɖɔ azě ɔ́ jɛ́n dó gɛdɛ we gbɔn aɖisá myɔ gǔdo nukɔn, a nyi alɔ dó atín é nɔ wɛ́n, a nyi dó kan é nɔ wɛ́n. A gbɔn fí bǐ bɔ é gló we hǔn, sɛkpɔ́ mǐ ɖo agba mǐtɔn sá. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ nú mɛ mɔ ɔ́ ɖɔ a gosín dɔ̌n bɔ é ná jɛ nǔ mɔ nú we jí bá jɛ ɖuɖɔ nú we jí ɔ́, éo. A wá nǔ e ɖó gbigbɔ wɛ, gbɛdan e ɖó hwɛ gbo é wá ná ɖɔ, bɔ nǔ e jɛ xá é ɔ́ a nǎ ɖɔ. Nú è nǎ ɖɔ nú we ɖɔ nǔ e a ɖɔ é nǔ lě, nǔ lě, nǔ lě, nǔ lě wɛ jɛ xá. A ma sí dotóxwé bɔ dotóo ɔ́ ná nɔ xwí kpowun bó ɖɔ azɔn lě jɛ a ko ɖe, nǔ lě wɛ gbigbɔ wɛ, éo, mɛ wi mɛ mǐ ɖe, mɛɖé ma blɛ́ mɛɖé. Ayi ɖó agbéjé kpɔ́n wɛ. Mi wá má ka xó ɖó gúdo mɛ, amɔ̌ mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ din ɔ́, mɛ ɖokpó wɛ wlán nǔ sɛ́ dó din, bɔ ɖě un kpɔ́n ɖ'ayǐ ɔ́, un sɔ́ jínjɔ́n ayǐ. Mɛ ɔ́ ɖɔ nú mì ɖɔ mɛ jlé má kanbyɔ́ mì ɖɔ mɛ jlé. Émí hun ahannutɛn kɔfátɛn. Bɔ sín we títí we gban ɔ́, mɛ e mì ɖó nukún bɔ ɖo yě ná nɔ wá lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖě kún wá kpɔ́n o. Yě ɖě kún wá kpɔ́n o. É nyɔ́ wá ɔ́, ga e nɔ tɔn din ɔ́ lɛ́ɛ nyi ná bǐ. Mɛ lɔ mɛ jɛ mi sɛkpɔ́ miɖée lɔ ɖě mi ɖo xó ɖɔ gbɔn lě é ɔ́, mi ná si ɖa mi ɖo jǔgbɔn akpá wɛ nɛ́ ɔ́. Énɛ́ ɔ́, mɛ un ko ɖa ná sín Jǔgu sín kpɔnla ɔ́ jí káká wá Kotonu kpɔnla jí fí é ko sukpɔ́. É sɔ́ nyí ɖokpó, we, atɔn, ɛnɛ. É nyí ɖɔ a ɖǒ buvette, bar, bɔ axi ná jɛ ɖo fínɛ́ gbídígbídí ɔ́, a nǎ wá. Bɔ é ɖó bɔ è nɔ bló bǐ bɔ é jló we ɔ́, a nǎ dó do. Sa nǔ sa nǔ e un ɖe tɔ́n fí wá yi din é ɔ́, toví súnnu toví nyɔ̌nu lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ zán ɖo bar tɔn mɛ bó lɛ́ sú xó ɖ'é nu sín. Nǔ e ɖo ali énɛ́ jí bó ɖo kúxɔ́sú nɔ sín agbasa ɔ́, nǔ ɖě ɖe bɔ un nɔ bló ɖ'ayǐ ǎ. Gbɛtɔ́ ylɔ́ mì sín Amérique, bó ɖɔ daa ná sɛ́ mɛ lɛ́ɛ dó bɔ sóví towe dó hun zo dó e ɔ́, yě ná xɔ nú mì, bɔ un ɖɔ éeǒ. Nǔ e ɖo gbigbo we wɛ é wɛ a nǎ ɖɔ, bɔ est-ce que nǔ e ɖo gbigbo we é mérité sóví énɛ́ a? A ɖó mɔ jɔn jí a? Ɖó nǔ e nɔ wa nǔɖé nú we wɛ nɔ wa nǔ ɔ́ nú we. Ényí è ɖɔ un ɖo azɔn jɛ wɛ kpowun ɔ́, par exemple, agbǒ gɛn ce te papa lɛ́ɛ bǐ nɔ sɔ́ fɛn ná lě din. Bɔ è zán masin mɔ̌hunkɔtɔn, é nɔ xwlɛ́ 4 points ka din ɖó nú nɔ e lɛ́ɛ bɔ xósúsú nɔ ɖe nu, bɔ mɛ bǐ nɔ ɖo wezun kán wá zɛ̌ plakɔ wɛ. Dódó bɔ nɔ bló nú yě bɔ yě nɔ xósú wɛ é ɔ́. É jló ganjí bɔ é nyí ɖaxó ɖo hwɛndo mɛ é. Ganjí ganjí, énɛ́ wɛ nɔ zɔ́n bɔ foyer ɔ́ nɔ jínjɔ́n ayǐ. Gbɛtɔ́ kɔn nɔ zɔ gbɔn mɔ ɖɔ agbǒ gɛn ce te ɔ́ jɛ bɔ nɔ ɖɔ nú lě nǔ ɔ́ bɛ́ nú égbé. É wɛ a tó ɖɔ hwɛ. Fínɛ́ bɛ́ sín hwɛ, azɔ̌ a nɔ wa é. A tó ɖɔ hwɛ, nyɔ̌nu nabí a ɖó é. Fí énɛ́ wɛ nǔ ɔ́ bɛ́ sín hwɛ, bɔ è nɔ ɖó mɔjɛmɛ énɛ́ có nɔ tunwun amasin ɔ́, nɔ bló nú é ɖɔ raté amlɔ azǎn 7 yɛ nɔ ná. Mɔ lɛ́ɛ ɖɔ é ma wa azɔ̌ nú mɛɖé ǎ hǔn, é ní wá bó wá yí akwɛ́ tɔn, é wɛ nɔ bló ɖ'ayǐ nú mɛ ǎ. A ɖo mɛ wá ná wá bɔ mǐ ná ɖɔ, bɔ a ka ɖo da kú ɔ́ zɔn azě má ɖu só ba wɛ. Ylɔ́ numéro 60 01 05 13. Un ɖɔ nú we ɖɔ 60 01 05 13 alǒ 69 98 02 95. Numéro énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo WhatsApp jí. Ba nyí gbɛtɔ́ din ba ɖo togúdo bɔ gbɛdan ɖo gbigbo we wɛ. A mɔ vɔ̌ nɔ ɖěbǔ sín yɛ ɔ́, a nɔ byɔ́ WhatsApp mɛ n'i, a nɔ ɖɔ xó xá ɛ, nǔ e ba hwɛ ɖe ɔ́ hwɛ nɔ mɔ gbeɖé ǎ. È ɖɔ nú we bó ɖɔ wǎ ba wa azɔ̌ din ayi jɛ dɔ̌n é ɔ́, a sɔ́ lɛ́ mɔ azɔ̌ ɔ́ ǎ, bó gbɔ ɖo flúflú wɛ ɖo dɔ̌n. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ tín lɔmɔ̌ lɛ́ɛ ɖo ka séjour ǎ, bɔ é nɔ sín akwɛ́ ma mɔ nǔgbó mɛ wɛ nɔ ɖo yě gúdo. Mɛ e ɖo ya jí égbégbé din é ɔ́, gěgé tín bó sín vɛ̌ dó nú nǔ yě ɖésúnɔ tɔn wú. Gbɛtɔ́ tín bó ɖo da kú ɔ́ zɔn ná wá gɔ̌n towe, ná wá gɔ̌n towe ɖɔ din, bɔ é ko hú gǎn xwe ɖokpó bɔ é ka ko kpé wú bó wá gbeɖé ǎ. Amadi a, hɔn é nyí ɖɔ lé nǔ wá gbo mɛ énɛ́ din, é sɔ́ nyí ɖɔ lé mi wɛ zɔ́n a? Éeǒ. É ɖésú sín vɛ̌ dó nǔ wɛ zɔ́n énɛ́ ɔ́ nɛ́. Ee ɖe. O kú ɔ́ zɔn azě má ɖu só, fítɛ́ ka mɔ mi ɖe? È ɖo kúxɔ́sú ná azě má ɖu só ba wɛ ɔ́, un gosín Jǔgu e wá dó ɖɔ dó ɖó zɛ̌ plak ɖo yakɔ́ mɛ. Mɛ e ɖo yɛ lěhunkɔtɔn gbɔn wɛ din, bɔ gbɛzán tɔn bú dó dó e, é yi aɖisí e gló, é yi amyɔ e gló, a nyí nyɔ̌nu, bɔ hwɛ din a ko da asú atɔn, ɖě ka ko nyɔ́ nú we ǎ. Súnnu lɛ́ɛ ɖɔ xó xá we égbé sɔ kpowun, bó tɔ́n xá we gbɔn, yě nɔ jó we dó. Hwɛ nyí súnnu din a ko mɔ nyɔ̌nu ɖě bɔ é ko kpá do ɖo xɔ towe sá gbeɖé ǎ. Hwlɛ̌n dó zɛ̌ plak ɖo yakɔ́ mɛ, bó ylɔ́ numéro 60 01 05 13 alǒ 69 98 02 95. Ényí a byɔ́ WhatsApp mɛ alǒ a ba gbɔn alɔkpa ɖěbǔ nú fí ɖěbǔ a ɖe ɔ́, mǐ ná to bɔ é ná jɛ hungbe, bó ná jɛ gangbe. É ná jɛ hungbe bó ná jɛ gangbe nǔgbó. Kú ɔ́ súnɔ azě má ɖu só, é ka ná cɛ nú mɛ kú lɛ́ɛ nyí xó ǎ mɛ. Eye o gbangban xó jɔ ma dó agbada ɖe. Kléwún kpowun ɔ́, é ko nyɔ́. Mi ɖó gbe tɔn nú mi ɖɔ lé é ná cɛ nú mi lɔ, mi ná yi xwé ɖagbe, mi ná mɔ xwé ɔ́ gbe ɖo ɖagbe. O Boris, d'alɔ mǐ bó mǐ ɖi nǔnywɛ́ ɖěvo jí. Ɖěvo ɖo mɛmɔgbɔnwěkɛ́lámɛ sín gɔnu e nyí Edɛ́nu jí bɔ gblagada é kpɔ́n wɛ mǐ ka ɖe. Wǎ gblagada ní a kpɔ́n jɛ wɛ a yǐ nǔnywɛ́. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó xóta ɖaxó ɖé wú. É ka nyɔ́ bónú è nǎ sɔ́ nǔ dó akɔn nú asi mɛtɔn a? É ka nyɔ́ bónú è nǎ sɔ́ nǔ dó akɔn nú vǐ nyɔ̌nu mɛtɔn a? Nǔ wɛ nyí bɔ mǐ ná kɛ nu d'é wú égbé. Ajimɔ kú ɖe nǔgbó. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ oxo nɛ́. Ɖó ɖɔ mì ná ɖɔ nɛ́ mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ mì ɖɔ é ma nyí ama kɛ́ɖɛ́ xó mì ná nɔ ɖɔ ǎ. Mì ɖɔ angi ɖó nǔnywɛ́ ɖěvo e ɖɔ. Ama ɔ́ mì ɖó nǔ e zɛ́n mɛ. Amɔ̌ nǔnywɛ́ kpligidi ɖěvo gɔ́ ɖíe. Étɛ́ nyí zɔ̌n wútu e dǒ zé nǔ dó kɔn ná nyɔzi mɛsi xɔ mɛtɔn? Étɛ́ ka nyí zɔ̌n wútu yě dó zé nǔ dó nyɔzi mɔ e jǐ? É ka jɛ ɖó yě ní ba yi ní a? Ényí yě ka ná ɖu ko ɖɔ dó onu zé dó kɔn lɔ, nɛ̌ nú wa nǔ ɖó? Nǔnywɛ́ nɛ́, nǔnywɛ́ nɛ́. Bɔ lékpo lékpo mitɔn mi dó gi dó mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Avakú gbeɖé ná kpo ǎ. Yě lɛ́ɛ yě mɔ dǒ ná akpá we ní gbɛ. É ná kɛ nu kpa dó é go. Étɛ́ yi ɖɔ ɖɔ zé nǔ dó kɔn nɛ́ mɛ wɛ? O Ajimɔ, o avakú gbeɖé ná kpo ǎ. Oui. Nǔ sɔ́ ɖó akɔn nú nyɔ̌nu. Nǔtɛ́ ka nyí mɔ̌? Bó wɛ. Nǔ e nyí nǔ sɔ́ ɖó akɔn nú nyɔ̌nu ɔ́, é nyí nǔɖé bó syɛ́n tawun ɖo alɔ ɖěbǔ mɛ. Égbé ɔ́, é ko nɔ jɛ xóxó ɖ'ayǐ. Tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, fofó mǐtɔn lɛ́ɛ, yě nɔ zé nǔ ɖó akɔn nú asi yětɔn lɛ́ɛ. Ɖó yě ɖó jiɖiɖe ɖé dó yě wú ǎ. Yě ɖó jiɖiɖe dó nyɔ̌nu ɔ́ wú ǎ. Nyɔ̌nu ɖě wú è ma ɖó jiɖiɖe dó ǎ, é wú wɛ è nɔ zé nǔ ɖó akɔn ná. Mi ka gbɔ gbɛ́ mǐɖée nyɔ́ wú nɛ́. Ɛhɛn. Ɛyin nɔ ma ɖó jiɖiɖe dó tó ǎ. Ma ɖó nyɔ́ wú tó gbɛ́ mǐɖée nyɔ́ wú. Oo, fí e a ɖe ɔ́, é nyɔ́. Lo ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ wɛ è nɔ kan xó byɔ́. Ɖó ɖě a ɖɔ gbɔn din ɔ́, é jɛ jɔnjɔja sín ali nu. Má ɖɔ azɔn ɖokpó bó fó, nyɔ̌nu xó nyí mɔ̌ ǎ. Hwɛndo mɛ xó ɔ́, ɖɔ káká wɛ. É nyɔ́. Ɖɔ káká wɛ hwɛndo mɛ xó ɔ́. Donc, jiɖe ma ɖó dó nyɔ̌nu wú, é wɛ zɔ́n bɔ è nɔ zé nǔ ɖó akɔn n'i. Ényí ɖɔ mǐ ná yi ɖɔ nɔví mǐtɔn kpɛví lɛ́ɛ è zé nǔ ɖó akɔn nú yě ɔ́, bon, è nɔ jɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, ɖo Danxomɛ yíkúngban ɔ́ jí, ɖo agɔ̌n ɖé agɔ̌n ɖé jí, bɔ è nɔ zé nǔ ɖó akɔn nú vǐ kpɛví e ná tunwun súnnu ba vlavo kléwún ɔ́. É nɔ sín ɖó ɖe ba ɖɔ lé ná yi wěmaxɔmɛ, é ná nyí nǔɖé nú mì, abǐ azɔ̌ e kplɔ́n ɖé, é ná fó azɔ̌ énɛ́ nú mì dandan. A ko ɖɔ nɛ́ ɖɔ tɔ́ e ji e alǒ nɔ e ji e ɔ́, é lin ɖɔ é ɖó ná ɖó nukɔn yi ɖo ali ɖé nu dandan. Énɛ́ ɔ́ sín kan xo wɛ è ɖe, bó zé nǔ énɛ́ sɔ́ ɖó akɔn n'i. É ka nyɔ́ mɔ̌ ǎ. Ɖó Mawu ɔ́ wɛ ɖó nǔ lɛ́ɛ, bɔ asú ɖó ná mɔ asi. Ényí mǐ ɖo asú dídá asi dídá ɖɔ wɛ ǎ mɛ. É nɔ ɖó nǔ asú ɖokpó, bó nɔ ɖó asi ɖokpó, mɔ̌ ɖě wú tɔn, bɔ ɖě ɔ́ ɖó ná sɔgbe xá ɖě ɔ́. Amɔ̌ xwe ɔ́ ma ko yi fínɛ́ ǎ bɔ mɛ ɔ́ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ ɔ́, é nɔ xo xɛ kpɛɖé ɖó sɔ, a ma ko sɔ́ nǔ sɔ e jǎwe ǎ, bó ka yi zin alɔ ɖó nǔ énɛ́ mɛ ɔ́, é nɔ kpa mɛ. É nɔ vɛ́ wǔ, é nɔ vɛ́ wǔ, é nɔ vɛ́ wǔ. Gbɛmɛ tɔn é nɔ mɔ nǔɖé bó nɔ kanbyɔ́ ɖɔ nǔɖé wɛ a jí. Hǔn nɛ́ ɖɔ mǐ ná ɖɔ nǔ ɖo sɔ́ ɖó akɔn nú nyɔ̌nu sín côté ɔ́, è sɔ́ nǔ ɖó akɔn nú nyɔ̌nu ɔ́, é ɖe alɔ sukpɔ́ mɛ. Alɔ nukɔntɔn, è sɔ́ ɖó nyɔ̌nu ɔ́ wú ɔ́, a sɛkpɔ́ ɛ din ɔ́, a hɛn akú azɔn ɖokpó. Ou bien é ná nɔ wútu towe nu tán kléwún ɖé, bó ka ná hu we jɛ́n wɛ. É ná hu we jɛ́n wɛ. É ɖe ɖěvo lɛ́ɛ bɔ ɖo énɛ́ ɔ́ wú, bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ acúglɛnzin sín kan. Énɛ́ ɔ́, a nǎ ko sɔ́ kan ɔ́ xóxó, é sì bló xwe ɖokpó wútu towe. Hwenu e nyí hwenu, bɔ mɛɖé ɖu nǔ, alǒ hwi ɖésú a ɖu nǔ, a ɖo nǔɖé ɖu wɛ kpó mɛɖé kpó mɔ̌, bɔ mɛ ɔ́ ko ɖu acúglɛnzin ɔ́, bɔ sin wɛ nu kpo ɖo gannú ɖé mɛ bɔ a nu ɔ́, gbe énɛ́ gbe a jǎ sɔ́ kan ɔ́, é ka wútu towe xóxó ɖ'ayǐ. Gbe énɛ́ gbe a ja xlɛ́ tɔn mɔ gbé. Amɔ̌ ɖě é ɖo fínɛ́ bó sɛ, yovó ylɔ́ ɖě ɖɔ récessif, é ɖo cí fínɛ́. Mi dasa yi nú, mi dasa yi nú kan nyanya nɛ. Mi dasa yi. Bɛ ne na fínɛ́. Énɛ́ ɔ́ ná ɖo fínɛ́ bɔ azǎn e nyí azǎn bɔ a wá ɖu nǔ mɔ̌ ɖɔhun ɔ́, alǒ mɛɖé nu sin kpódó nǔɖé mɛ bɔ é nǔ ján mɔ̌, é nɔ xɔ nǔ sín. Bɔ mɛɖé ka wá ɖu nǔ tɔn bó ka wá nu sin, é ma tunwun ɖɔ kémi lɛ́ ɖo nyinyi wa dó we nɛ́. A yi nu sin kpowun ɔ́, gbe énɛ́ gbe wɛ é ná bɛ́ azɔ̌ wiwa. Ba e hun ɖɔhun ɔ́, a ka wezun gidigidi bo yi dotóxwé ɖɔ o palu wɛ, o nǔ lě wɛ, o crise wɛ é ɖó. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ nɔ byɔ́ acɛkpikpa mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ ényí ɖɔ mǐ ná ɖɔ ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín ali nu ɔ́, mǐ mɛ e nyí mɛ bo tunwun ama lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo dandan mɛ bɔ acɛkpikpa ɖó ná kpé xá mǐ bó ná ɖɔ xó xá mǐ. Ɖó côté énɛ́ ɔ́, é ɖó nyɛ̌ví tɔn bɔ è nɔ dó ǎ, è nɔ kú jɛ́n wɛ. Bɔ è sɔ́ kan ɖo nyɔ̌nu wú a? Bo yi dotóxwé énɛ́ wlán nú é xɔ ɖo pharmacie ɔ́ ma gbɔn. É má ɖe. É má ɖe. Ɖó nǔ e zɔ́n mɛwi mɛ jí è nɔ gbɔ ɖe. Ɖó nǔ e zɔ́n má ɖe ǎ ɖíe. É má nyí mɛwi mɛ e bló nǔ ɔ́, bó bló nǔ ɔ́. Bó nyi nǔ ɔ́ sɛ́dó ǎ. Bɛ́ ka ɖɔ yovó ná wá gbɔ. Nǔ ɔ́ ɖíe, kan ɖó dó mɛ wú ɔ́, nǔdádó mɛ abǐ nǔ. Nɔ ɖe kan ɖó dó mɛ wú ɔ́, é nyí nǔ bɔ è hɛn mɛ ɔ́ ná mɔ ɖɔ élɔ́ ka wǔtu jí ɔ́, é nyí mɔ̌ a? Xó jɔ xó wɛ. Kan ɖe bɔ nú è zě ɖó wǔtu towe ɔ́, é ná ɖe xlɛ́. Hwemɛ nyɔ̌nu ɔ́ ná tunwun ɖɔ élɔ́ ló émí wú. A tunwun ɖɔ kan ɖó émí wú. Nú mɛɖé ko kpi tan tɔn ɖo gɔ̌n towe, é wɛ zɔ́n bɔ yɔkpɔ́vú ɖó ná yí wǎn nú tan bó nɔ se. Mɛxó lɔ ɔ́ ná lɛ́ yí wǎn nú tan. É ɖe bɔ nú è sɔ́ ɖó wǔtu towe ɔ́, ɖěe è sɔ́ tlóló ɔ́, é nɔ lín cóbɔ è nɔ yi mɔ mɛɖaxó abɛɖaxó jɛ só ɔ́ ǎ. Énɛ́ ɔ́, é ɖo nyɔ̌nu ɖé wú ɔ́, é bló tan ɖé ɖo wǔtu tɔn, nyɔ̌nu nɔ jɛ gǒxú jí. Sín étɔn nɛ́, tínmɛ étɔn nɛ́, é ná jɛ gǒxú jí káká bɔ nú è ma ɖe kan ɔ́ sɛ ǎ, é hɛn ná kplá nyɔ̌nu wú kan énɛ́ ɖe ɔ́, kú énɛ́ ɔ́ nɔ lɛ́ hu éɖée ɔ́. Ní ma flá ní a? Aɖǐ wɛ nyí bɔ è zě ɖó fínɛ́ n'i. Aɖǐvɛ́ wɛ. Oui, venin. Aɖǐvɛ́nu wɛ bɔ è zě ɖó fínɛ́. Hǔn dandan mɛ ɖe bɔ nú mɛɖé ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó nyɔ̌nu ɖé wú ɔ́, é hwe bǐ bló tan ɖé wɛ ɖó ná ɖe sɛ bo lɛ́ vɔ́ replacer. Mais nyɛ conseil ɖɔ è nǐ bló énɛ́ ɔ́ ǎ. Ɖě nyɛ byɔ́ ɖɔ è nǐ nɔ bló ɔ́, yovó ylɔ́ nǔɖé ɖɔ pardonnable. Ahan, è hɛn asɔ́ hwɛ kɛ mɛ. Ɖo ali tɛ́ nu? Ali énɛ́ ɖokpó nu jɛ́n wɛ. Ganjí. É hɛn ná zé nǔ ɖó nyɔ̌nu wú. Nǔ e nyɛ lɛ́n ɖɔ é hɛn ná zé ɖó nyɔ̌nu wú bɔ un tunwun bɔ énɛ́ wɛ nyɛ Afakú ɔ́ nɔ bló ɔ́, ényí ɖɔ é jɛ bɔ è blǒ nú nyɔ̌nu ɔ́ wú ɔ́, a jɛ wěxo, yɔkpɔ́vú mi, yɔkpɔ́vú nɔ suivre, bɔ nyɔ̌nu lɔ jɛ mɔ̌. Éwo, mi sí sɛkpɔ́ miɖée ǎ ɖó atɔtɔ towe ɔ́, é ná hɔn byɔ́ mɛ. Ahan, é nɔ ɖe nyɔ̌nu ɔ́, nǔ ɔ́ ɖo nyɔ̌nu ɔ́ wú jɛ́n wɛ mɔ nukún jɛ. É ko ɖe wú ɖe. A mɔ nukún ɖe nukún, a mɔ nukún jɛ ɖɔ é ɖɔ nǔ ɔ́ wɛ, é ɖo nyɔ̌nu ɔ́ wú din bónú hwi mɛ súnnu e jǎwe sisɛkpɔ́ nyɔ̌nu ɔ́ gbé jɛ fínɛ́ ɔ́, a ɖó agbɔ̌ e sɛkpɔ́ é a? É ma byɔ́ mɛ wá é a? Énɛ́ hwɛsɔ́ si bɛ́ a? Énɛ́ ná gbo kpó ali nú we. Atɔtɔ ná yɔ, é ná fá asa mɛ n'i. É ɖo atɔtɔ tɔn kú zo wɛ ǎ, é ná wá yi zo ɖo fí ɖěvo. É ná yi zo fí, amɔ̌ é kpan nukɔn énɛ́ ɔ́. Fí énɛ́ ɔ́, é ná kú zo. Bɔ ɖě kú zo ɔ́, é ɖɔ è jló ná kpɔ́n nǔ, è nǎ ba dó nǔ ɖɔ a, nǔ ɔ́ kɔn ɖíe mǐ ko wa bɔ é ka lě cí bɔ nyɔ̌nu lɔ jɛ mɔ̌ ɔ́, é kpɔ́n asá tɔn mɛ ná mɔ ɖɔ dɔ̌n ko lɛ́ sú. A jɔ̌n lɔ ná lɛ́ sú hɔn. Énɛ́ wɛ yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ pardonnable. É sɔ́ kɛ mɛ. Ényí é ka ɖo mɔ̌ nyí wɛ ɔ́, Dafa. Yě mɛ we lɛ́ɛ ná kpɔ́n yěɖée ɖi ɖěe è nɔ kpɔ́n télévision ɖó ɖɔhun. È ɖo nǔɖé ná wa wɛ cóbó cí te ǎ. Pardonnable. Donc nyɛ ɔ́, nyɛ préféré énɛ́ ɔ́ nyɔ́ hú ɖě ɔ́. Ɖó ɖě ɔ́, é nɔ gbo gbɛ dó, nɛ̌ nɔ ɖɔ, é nɔ sɛ́n gbɛ mɛtɔn dó gli dó bɔ mɛ ɖé yá hwɛn fí. Bɔ mɛ nɔ gosín fí. Bɔ nǔ ɖokpó mǐ ná kanbyɔ́ é ɔ́. Mi ɖo to jí. Mɛ e bɛ́ nǔ énɛ́, súnnu glegbenu yi kpé wá nǔ énɛ́ yi, bɔ é nyɔ́ wa, afɔ nyɔ́ bɔ é bló jɛ́n wɛ bó bɛ́. Mɔ̌ xó ɖe kan yi ɖe a? Nɛ̌ é ná sixú bló gbɔn bó tunwun ɖɔ nǔ élɔ́ ɖíe mi bɛ́ é? Nɛ̌ é nɔ wa nǔ gbɔn? É ɖo mɔ̌ é ɔ́, ninɔmɛ sukpɔ́ wɛ é ɖó. Ényí ɖɔ a sɛkpɔ́ nyɔ̌nu káká bɔ hwenu e a jɛ afɔ ná sín na jí ɔ́, a mɔ ɖɔ que nǔɖé ná mɛ we píwún ɖo súnnuxwé towe ɖo dɔ̌n. Alɔ jɛ wǔtu towe. Hwenu e nyí mɔ̌ bɔ a senti, a mɔ ɖɔ que nǔ mɔ̌ ɖɔhun é bló mɔ̌ nú émí ɔ́, ényí ɖɔ a nyí nǔnywɛ́nɔ bó ko ɖo se tan ɖ'ayǐ ɔ́, a kán wezun yi nǔwatɔ́ xwé. Azɔn ɖokpó. Mi kɛnklɛ́n bó hwlɛ́n mì mɛ. Ɖó nyɔ̌nu sɛkpɔ́ wɛ, é nyí winnyá xó ɖé wɛ ǎ. Ɖó nyɔ̌nu sɛkpɔ́ wɛ bɔ é cí lě nú mì. È nǎ hwlɛ́n we. Ɖó nǔ tɔn hán. Nukɔntɔn nɛ́. É ɖo mɛxó lɛ́ɛ sí. É ɖe bɔ nú ɖě mǐ ɖɔ bó ɖ'ayǐ bó ɖɔ è nɔ ɖo mɛ wú bɔ è nɔ tunwun ǎ. Énɛ́ ɔ́, a ɖ'ayǐ káká, a nɔ mɔ ɖɔ que sɛ́ súnnuxwé émítɔn ɖo aga ná ɔ́, é nɔ nɔ yǎyá bó nɔ dán wǔ nú éɖée. É gló ɖɔ é ná ná xlɛ́ ɖɔ é nɔ fyɛ́. É ná nɔ ji zo. É ná nɔ ji zo. Sí nú mɛ e takín gbɔn fí ɖé ná ɖɔhun. A ɖo mɔ̌ senti wɛ, hǔn tunwun ɖɔ alɔ jɛ émí wú mɛ. Ayi dó nyɛ̌ví ná to mɛ jɛ yi ná ɖe nɛ́. Nyɛ̌ví ɖě ɖe bɔ è wlán bɔ yovó ɖě kpé wú nɛ́ bó bló nyɛ̌ví ɖě ná. Mǐ mɛ mɛwi lɛ́ɛ ko ná acɛ énɛ́ ɔ́ ya. Ée mǐ lɛ́ɛ wú gǎn é ɖo fí ɖé. Ɖěvo tíin bɔ è nɔ ɖɔ lé xomɛ nɔ xomɛ wlí nɔ zɔn mɛ ɔ́, bɔ mɛ ɔ́ ná jló bɔ é nɔ xo. Ɖé ɖɔ é wɛ zɔ́n mǐ ɖɔ sukpɔ́ wɛ ɖe. Ɖě é nyí ɖě ná nyí ɔ́ bɔ é jɛ mɛ wú lě ɔ́, xomɛ ná nɔ wlí bɔ é ná nɔ mɔ ɖɔ que adɔví émítɔn lɛ́ɛ ɖo wǐblá wɛ. É ɖe é kɔ é kɔ. Ɖě ɖe bɔ éyɛ́ ɔ́, a ná senti ɖɔ que ahɔ̌nví towe nu ɔ́, káká yi dɔ̌n mì kún vo. É ɖe é kɔ é kɔ, é sukpɔ́ tawun, é ɖɔ ɖokpó wɛ ǎ. É ɖe aɖiɖɛ́ bó ɖe nǔ nukɔnkɔn wɛ nɔ bló. Mǐ si ɖɔ bǐ ɖo fí ǎ. Nǔ e sɔn wá sɔ sín mɔ mɛ wɛ a jɛ. Ɖěvo tíin bɔ è nɔ lɛ́ bló nú, è nɔ bló ká mɔ bló sɛ́ dó mɛ nɔ so mɛtɔn sín asi ɖó nǔ tɔn vɛ́ wǔ é wú. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ nɔ byɔ́ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ. Hwɛ, hwi ɖésú, nyɛ ɔ́, nɔ byɔ́ ɖɔ ní mǐ mɛ ɖokpó ɖokpó ka ko sɔ́ nǔ tɔn ɖ'ayǐ, Nǔ mɔ̌ ɖɔhun ɖě è nɔ sɛ́ dó mɛ ɔ́ sɔ́ si jɛ mǐ wú ǎ. É ɖó nǔsísɔ́ tɔn. Ɛhɛn, ná bɔ kpó ya lí ná. Énɛ́ bɔ mǐ nɔ bló ɖó fí e mǐ ná bló ɖó é. É nyɔ́, é wó kpé mì. Ajumɔ kú ɖo nǔgbó. Ajumɔ kú ɖo nǔgbó. Égbé tó mǐ wá vɔ nú. Mǐ wá kinkɔn mɛ. Mǐ si kɔn mɔ̌ ǎ. Mǐ ná dó gbe nú mɛ vívɛ́ ɖé lɛ́ɛ. É bɛ yi ɖɔ mɔ̌ ɖɔ. Mǐ sixú ylɔ́ nyǐkɔ yětɔn ɖo fí ǎ, ɖó han nɔ ylɔ́ mɛ nyí vawun ǎ. Ɖɔ yě ní kú jɛ dó azɔ̌ yětɔn. Yě mɛ e gosín yovógbéjí bɔ è zé mɛɖaxó Avakú ɖó Portail ɔ́ jí zaan ɖé din lɛ́ɛ ɔ́, mǐ dó gbe nú yě ɖɔ yě ní kú dó azɔ̌ yětɔn. Ɖó yě nɔ kpɔ́n mǐ ɖo dɔ̌n ganjí. Mɔ̌to mɛ wɛ mi zɔn, ganjí. Mi dó yovógbe dɔ̌n ganjí. Glɛ̌nsígbe àbí flanségbe wɛ? Glɛ̌nsígbe wɛ mǐ dó bó lɛ́ dó flanségbe, awe lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo. Hǔn mǐ dó gbe nú yě dandan ɖɔ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná bló yě lɔ tɔn ɖó. Ɖěe è nɔ flín to e mɛ yě gosín ɔ́, bó nɔ tunwun ɖɔ nǔɖé ɖo mɛwi mɛ ɔ́, Mawu ɔ́ lɔ ɔ́ ná zé yě dó aga bɔ nǔ ɖě è bló ɔ́ cicɛ mɛ jɛ́n ná nɔ yi tɛgbɛ. Gblagada è nɔ kpɔ́n ma. È nɔ ɖɔ gblagada, è wá tlóló è nǎ ɖɔ gblagada wɛ mì kpɔ́n, bó mɔ, bó sélectionné Avakú ɔ́ ɖ'é mɛ. Mɛkpɔ́ntɔ́ ma mɔ dédé. Ɖó nǔ e ɖěvo nɛ́ nyɔ́ yi nɛ́. Nú mɔ̌ yě zin ɖɔ kɔn ná MSI abǐ Sunsi abǐ ayi Sunsi glegbě ɖé a kpé ha nyɔ́ sí ɖe. Un bɛ nú mɔ̌ nyí gbɔn lɛ́ɛ ɔ́. Kpɛlí nɛ́ mi se tɛnɛ. Gabí é mɔ nǔ ɖěvo a? Mí gé a ɖa nɛ́. Mi mú ma gígán a ɖa wa ɔ́. É yi nɛ́. Nyɔ́ sí bó ní bɔ gé a ɖa wa ɔ́ ɖɔ é tín nɔ. É yi nɛ́ mi ɖe gba nɛ́. Gabí gbɛ̌ví nǔ ɖěvo nɛ́ a yi. Mɔ̌ nyí nǔgbó dódó égbé tɔn slɔ́ hu mɔ̌ ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi dó gbe nú mi. Wá ɖɔ mi ɖɔ lé ná gbɔn fínɛ́ bó ná dó gbe nú mɛ ko nyí wǎn nú. Un wá gblagada bó nɔ kpɔ́n lɛ́ɛ, un dó gbe nú mi bǐ. Mɛxatɔ́ mɛ nɔ. Benɛ́ to ɔ́ mɛ káká gbɔn togúdo gbé ɔ́ mɛ bǐ kpaa. Mǐ dó gbe tɔn nú mi. Bó ná ɖɔ malín malín mɛ ɔ́, Eden TV Diaspora FM xwe 10 ɔ́, xwe kpé xwenu 10gɔ́ ɔ́, ná byɔ́ xwé gbe. Hwi mɛ e ka nyí mɛ bó ba ná dó alɔ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ mǐ ná sɔ́ nyǐkɔ towe dó ajo ɔ́, nɛ̌ gbɔn a ka ɖo gǔdo? A hɛn a wá, bó ná dó alɔ xwe kpé xwenu 10gɔ́ ɔ́, é nyí Eden TV Diaspora FM tɔn, bɔ nyǐkɔ towe ɔ́, mǐ ná ɖe tɔ́n nyi akangba kpangba, bɔ gbɛ ɔ́ bǐ ná mɔ nukúnnú jɛ wútu towe. Ajimɔ kplé nú xó nú nyí mɔ̌ é. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ ɖé ɔ́ yi gbɔn tɛgbɛ nɛ́ ɖó yě ɖo nǔɖé wa gbélé ɔ́, Mawu ga ɖu ɖagbɔn ná wɛ mɛ gbogbo lɔn kpe awu ɔ́, yě ɖu ná zé daju. An bɔ ní difɔ mɛ kɛ sɔn to agba mɛ kpɔ́n nú mɛ nɔ Eden TV kpódó xóɖɔnátotɛn Diaspora FM kpó ɔ́, ɖó okpɔ́ ná jɛ, owe kpé wɛ nɔ ná ɖu ele. Novembre mɛ mi ɖo yi sɛ ɖo abɔwísun ka bɛ mɛ ni mi ɖɔ ayi. Abɔwísun ɔ́ ní azan 29, 30 àbí 29, 29 mi fɔ fɛ. Ényí a jló ná dɔlɔ nú wa ní gbɛjɛ ná ma ɖe ɔ́, sɛ́ mɔ gbɛví ɖɔ ɖo. Ɖɔ eye lɛ́ɛ ɔ́, nú mɔ agba kpɔ́n mɛ Eden TV wa ná yi ɔ́, eye ɖíe, ye zé nú gé ɖo ní kpán. É ka ná jɛ ná lé kplé gbɔn mitɔn. É gblé gbata yi kɔ mi ná jɛ gǎn gɔn. Mawu ná dó gbo ná mi gbɔn mitɔn bí. Mi kú dó égbé jí azan. Bɛ sɛ gbɛ ɔ́ ga ná bɛ yi. Nǔjɔ ná mi jɛ gbɛjɛ gangbe. Mi dó gbo ná lé kplé kpo mitɔn bí kpákpátá. Ɖɔ ná mi ní kú mɛ kpɔ́n. Vɔ̌gbɔ́ jí nú wɛ gé tɔn. É zɛ gan 6 mɛ hwetakɔ́ tɔn ɔ́, mi ná mɔ kpɔ́n. Sɔ́ tɔn gbe gan 11 dó anjɛ gan 12 mɛ sɔvɔ mɛ tɔn ɔ́, mi ná mɔ kpɔ́n gbangban gbegbedi. É zɛ lɔ, ní jɔ ná lé kplé kpo ní jɛ sátidé gbe ɔ́, mi wá kunta ná lé kpo mɔ ní bɛ yi. Boris nɔ mɔ lɔ jí, kpódó mɛɖaxó mitɔn Modeste hun ɖé kpɔ́n jí, é wa nú káká mitɔn ɖe alé alu, é zɔn mi se gbe mi lɛ́ tɔn. Kpódó yɛ mɔ ní bɛ yi gbɛtɔ́ klogán lé vo lɛ́ gbo. Mi ɖo ami kpɔ́n ɖɔmu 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 ɖɔ. Sátidé gbe ɔ́, mi gbɔ amunu yɔyɔ́ lé vo, gbogbo kata sín akpa we. Ayi bo ha.